A si ahcun kan caan kan program chungah kan lut pah ko hna lai. Tuan deuh ah thok i thawngṭha sau deuh pi ngaih kha kan zapi kan thinlung put si ko cio caah khan kan caan kan program chungah kan lut hna lai. Tuzan ah Bawipa nih damnak he lam a kan hruai ṭhan i kan crusade a zan hnihnak sermon in cun a vui thumnak sinatein zan caan hmannak in cun a zan hnihnak tiang dam le lawm in lam ṭha a kan hruai i Bawipa amah thangṭhat kho dingin kan nunnak caan ṭha a kan pe. Hika hmun ah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian si caah kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah a min thangṭhat in um chin ko seh. Tuzan zongah biakinn rak panh in zumtu minung tampi kan in hmuh hna caah kan i lawm hringhran. Pathian kan thangṭhat i kanmah CCF Pudu member chung in siseh, cun pawngkam mi zumtu hawikom dawt tampi zong nan mithmai kan in hmuh hna i a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawi Khrih min kan in don hna. Nan i ruahchanmi kan Pathian nih taksa thinlung thlarau nan herh ning cio in thluachuahnak thar in pe dih ko hna seh. Kan caan hmannak te ka vun thanh lai. Bible cathiang relnak ka nei lai i hramthok thlacamnak ah kan secretary upa Bawi Lian Hum nih kan program vialte Pathian sinah kan ap piak te lai. Cu dih cu worship team nih a kan hruai lai i anmah nih hla a kan sakpi lai, a zan ti tiang a kan hruai lai i cun Bawipa thlacamnak a kan hruai beh te lai. Cu dih cun thawhlawm kholhnak si te lai i thawhlawm kholh lio ah nungak Dawt Hlei Tlem nih Pathian thangṭhatnak hla rak sak te lai. Cu dih cun thawhlawm caah Upa Ceu Thang nih Pathian sinah thla kan campiak te lai i cu din cun Pathian bia ngaihnak lei ah kan rak kal ṭhan te ko hna lai. Bible cathiang rel ka duhmi kaa thimmi ka vun rel lai. Salm 103nak kha si lai. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Cathiang kan relmi kan dihlak caah kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Hramthok thlacam dingin Upa Bawi Lian Hum Bawi Khrih min kan sawm. Thla kan cam lai. A ṭha tukmi kan Pathian, na dawtnak ruangah nun saunak, damnak, himnak kan hmu, kan i lawm tuk, na min thangṭha ko seh. Tuzaan a zan hnihnak nangmah bia kho thangṭhat kho le na biatak ngai kho dingin lam na kan hruai i caan ṭha kan hmuh khawh caah zong lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. Thlathiang kan saknak ah siseh, na bia kan ngaihnak ah siseh, pumpak cio nih thazaang thar, lawmhnak thar, ṭhawnnak thar kan hmuh khawh nakhnga na fale kan thinlung ah rian kan ṭuanpiak hram ko tiah thla kan cam ṭhan. Kan caan chung mualphonak umnak hnga lo, lunglawm tein kan hman khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh min thla kan cam nungmi kan Pathian. Amen. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Psalm number 34 cang riatnak ahcun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein kawl, kawl, va kawl hmanh. Amah chungah him tein a ummi cung lung aa lawm tiah a kan ti. Bawipa ṭhatnak hi midang nih an chim zongah nangmah nih na teh lo i nangmah nih na kawl ve lo ah khan cun a sullam na thei kho lai lo. Cucaah cun tuzaan a rami vialte hna Bawipa ṭhatnak kan ruat ṭi lai, kan kawl ṭi lai. Pathian nih a kan dawtnak khuaruahhar a si zia kha kan dihlak tein thangṭhatnak in caan kan hmang ṭi hna lai. A dir khomi kan dir hna lai i Pathian nih a kan dawtnak khuaruahhar a si zia kha thangṭhatnak kan ngei ṭi hna lai. A dir khomi kan dir hna lai. Amen. Bawipa thangṭhatnak in a kan hruaitu worship team nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna selaw a sunpar liangngannak ah in hmang chin ko hna seh. Kan caan kan pehzulh ṭhan lai i Pathian nih thluachuah a kan pekmi tampi chungin Bawipa caah kan sian tawk cio in peknak in rian kan ṭuannak si lai. Chawkhawltu Khrihfa upa kan pale kha hmailei te rak kan chuahpiak u law Cathiang ka rel lai i cu dih cun chawkholhnak an kan neih lai i nungak Dawthlei Tlem nih chawkholh lio ah solo rak sak te lai i Upa Ceu Thang nih kan chaw Pathian sinah thla kan campiak te ko lai. Cathiang kan rel lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Bawipa nih kan dihlak caah bia thlaw kan chuahpiak ko seh. Thank you. Dawtnak he nifatin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian na cung kan i lawm. Nihin chun zong chun nitla kan um kan kalnak cio nang nih lam na kan hruai i tuzan caan hna zongah nangmah an thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan serpiak ṭhan caan na cung kan i lawm. Ka Pa nangmah thangṭhatnak ah kan rak rat tik zongah nangmah nih ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi thawhlawm tlawmpal te na sinah kan rak put ṭhan. Hi chawva hna hi nangmah nih a ṭha na ti bik in rak kan cohlan piak. Jesuh min in na sinah lunglawmh bia kan chim kan Pa Pathian. Amen. Chawkhawltu, thlacamtu le solo satu nan cungah siseh, peknak i aa telmi zumtu nan dihlak cungah kan Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Si, kan i lawm tuk, kan caan kan peh ṭhan lai i tu ahcun thawngṭha kan ngaihnak caan si lai. Zahannak kan caan tuan deuh i tuzaan hi sau deuh zong kan ngai kho tinak si. Kan i lawm tuk. Thaizan lei zong kan siaherhmi kan hawi le rak sawm chin hna usih law Khrihfa upa kan pale nih ṭhutnak kha tampi an kan serpiak khawh rih. Ṭhutnak zong an chia rih lomi tampi um ko. Tampi in hawi rak sawm rih hna usih ti zong kha sawm kan in duh hna i tu ahcun thawngṭha chimtu kan speaker le a bawmtu a hmangtu Thiang Thlarau sawmnak ah kan zapi zapei benghnak in sawm ṭhan hna usih. Kan nunnak a kan kilvengtu atu naziṭem caan tiang vawlei cungah damnak nunnak le tlonlennak a kan senhtu Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Tuzan ah biakinn khat taktak in zarhpini bantuk nan rak chuakmi ka hmuh tikah Pathian zong ai lawm tuk lai, kei zong kai lawm tuk ve. I minung tlawmte cung zongah hin kei cu thachiat ka nei lo. I minung an tam deuhdeuh kan i lawm chinchin ve. Tuzan ah hin ka ṭhut pah khua tampi ka ruahmi cu aw kan ram ṭhat lo ruangah Nungak tlangval dawhdawh hi garam an hon tikah hin an zaten Pathian dawtnak an thei hnga maw ti khi ka ruat. Zu an kat te an nei dih hnga maw? A cheu an lungre thei tuk hnga maw? Rian an tlai cio hnga maw? Tlai lomi an um hnga maw ti ka ruat. Khua hi tam tuk ka ruat. Ka thinlung hi a celh lo. Zeiruang ti Malaysia sau tuk ka rak um ve bal caah khan kan dirhmun te ka thei dih cu aw. Le a si khawh chungin kan i bawm hna lai i thla kan camṭi hna lai. Cun kan miphun damnak ca ding kei cu ka nunnak vialte petu ka si caah khan hmailei ah hin Malaysia mi cu philh awk nan ṭha lo. Kei cu ramdang ka phak hnu ah nizan ah ka chim bantuk khan 2001 ah American ka phan i Malaysia an ka sawm pa lengmang nain ka hong kho lo. A ruang cu American ah ka busy tuk ai kai manh lo tuk. Tukum te ka van rat te khan ziah mah hi tuan tein pe rak rat ding a si hi ti hi ka lung a um cem ko cu. Le kei kha Bawipa nih ka zaangfah caah tutan zong hi thluachuah nan co lai timi zumhnak tampi ka ngei. Le zan ah ka chim amater zan ah ka chim bantuk kan hi ka ram chung kan um tikah Pathian duh lomi hrimhrim rak tuah hlah. Kan dawt tuk hna mu. Hi ka ram mi nih an duh lomi zong tuah lo ding a si cun Bible carel nan rak thok hrimhrim lai. Zeitluk in revival crusade nan kai zongah kai lio nan i lawm tuk lai i kan in cawnpiakmi rak tuah u law kan timi nan tuah lo cicet ahhin cun thlakhat thlahnih ah nan mah ning nan si ṭhan lai. Cun Bible ca rel lo ahcun zumtu ṭhannak ding lam um lo. Nikhat ah 24 hour a um i ei caan i caan ṭuan caan nan ṭhen lai i nazi minute 45 nazi pakhat half hour tal cu Bible carel nan rak thok lai rian ṭuan bantuk bak in rian nan rak chiah lai. Culo cun nan ṭhang kho lai lo. Pathian nih Bible in minung a kan kawl. Evangelist pek, pastor pek, kan zate Bible ca rel lomi zumtu cu thluak in nan kal te lai. Cun atu zan ah cun rawl ulh kong kan cawng lai. Rawl ulh lawng hi a za lo i rawl ulh lio ah i ralrin ding a tam tuk. Hmur ulh hau, thinlung ulh hau, mit ulh hau. Nihchuak capo seh ti hna kha mu tuah ding si lo. Cun TV kan zoh zongah Pathian kong lawng zoh hau. A si ko cun telephone zong ulh hau. A cheu cu rawl an ul tuk ko nain an thinlung an ul lo. Nihchuak capo an sai, an tlong leng tuk tikah Thiang Thlarau an chungah rian ṭuan ning kha a tlawm tuk. Lehrul kong kan cawn hlan ah hin thlacam ning kong tlawmpal te cawn ṭi ka duhmi cu thlacam ning hi pungte ni in cutin khatin seh ti homani ah cauk zong an chuah bal theng lo i Bible zong um theng lo. Sihmanhsehlaw vawlei cung i a min a thang tukmi Korea Zungki Chu kong kha a thlan zong ka va zoh, a biakinn zong ka va lut, a thlacamnak khan zong ah thla ka va cam Korea ka kal lio ah. Le Zungki Chu hi zei ruang ah dah hi tluk tluk in a min a than khawh? Cancer zawtnak a neimi na thi cang lai tiah timi pa si. Na duhmi te rawl ei ko cang na thi lai ti an timi si. Sihmanhsehlaw minu pakhat te nih Bible ca rak rel tuah a ti tikah Genesis in rel a timh i minu nih Genesis in rel hlah, na rel thlu an lai lo, na thi lai cu ta. Mathai na rel lai ti tikah Mathai van rel i Jesuh nih khuaruahhar miracle a tuahmi vialte, mizaw an damnak vialte le mithi an nunnak a van rel tikah a zum bak, a nung bak. Cancer zawtnak in a van dam tikah a cau an ṭialmi ka relmi pakhat cu a si a fak tuk i a zumhnak kha thla cam tuk rol tuk tikah cun nikhat ah nazi panga bak thla cam a sau khawh ning mu. Tahchunhnak ah capo biatak tiah kan nih hika ṭhumi nikhat chim hlah tuan a kum ning pi ah nazi panga thla cam lomi kan tam tuk lai. Thlarau le ni ṭhawng kho bal lai lo. Vawleicung minthang kan timi hi an thlacam ning a ṭhawng tuk. Zungki chu cu a thlacam ning ka zoh tikah khin a hmasa bik ah khin hlan lio raithawi bantuk khin rak tuah. Hlan lio khan sual thawinak an rak tuah tikah a level a niam bik in a kal a kal kal i hmun thiang bik ah khin an i then tawn cu mu. Kha bantuk khan thla a cam. Nikhat ah nazi panga bak thla cam. Vawleicung a minthang tukmi a thi cangmi TB Joshua kong ka zoh tikah a thlacam ning ka hmuh dih. Le zungki chu kha a si rak fah tuk lio ah khan pekchanhnak kong te hna chim tikah Korea ram cu South Korea North Korea khan an i do peng tikah American nih a van dawt i a van kilven tikah an harsat tuk lio kan thla an cam tuk. Asihmanhsehlaw atu cu American nih van dawt tuk i thluachuah an van hmuh tikah nungak tlangval te sualnak tili nungak tlangval vialte sualnak tili an i pei tikah tinbaw cung te hna 250 te hna an tinbaw kha zeiruang ai rawk ti man an thei lo ti chungah pil nga nih ei dih hna zaten. Khi bantukin atu zong an president te hna kha Pathian hngal lo tikah tlaih te hna an tong. Le kha cu van kal tak rih sih. Zungki chu cu hitin um a ca ka relmi cu mu. A si a fah tuk tikah inn a hlan. Inn a hlan i Bawipa tangka ka ngeih lo caah mah khan bizu pakhat um lai anak mi setri um lai, cabuai um lai, hika hin cucu um lai tiah a ruahmi paoh ka chim i Bawipa kan chim cang, nangmah na rian si cang a ti. Zanlei bak ah khatining te khan Korea mirum pawl an rak chiah piak cu. Cu pa cu nikhat ah nazi panga thla ka cam te. Atu cu ka tha thu deuh le nikhat ah nazi pathum thla ka cam te. A chimmi cu zungki cu vawlei cungah a Khrihfabu an tam tuk America hmanh ah. Hi vialte ka member hi minung thlua kan hruai khawh si lo caah thlacamnak lawng nih a hruai khawh i nikhat ah nazi panga thla ka cam te. Atu hi ko pa deuh cang i ka li eh ka tha thut deuh cang caah ti ama nih mu. Nikhat ah nazi pathum thla ka cam te. Vulei nih nichiar te kan nunnak ah Satan rianṭuannak pek vulei nih pressure kan pekmi hnahnawhnak lungretheihnak depression stress anxiety kan timi vialte thinlung zawtnak thlarau zawtnak kan timi hi thlacamnak lawng nih tei khawh caah nikhat ah nazi pathum thla ka cam te. Ka dawtmi ka miphun hawi vialte hna, Bible carel nan rak thok lai, thlacam nan thok bak lai. Thlacam kong tlawmpal kan van cawn ta lai. Atu ah Billy Graham cu interview an tuahmi ka zoh tikah kan pa Billy Graham zei ruangah dah na phungchim hi nazi cheu cung a lonh ṭung lo? Vawlei cungah minthang taktak ah dai cuai na online YouTube in phungchimmi zong a ngaimi zong an i hrin ṭhan. Mizaw an dam zei ruang dah si ti an bia an hal tikah a khup ai hli a khup a khup a piah hna. A khup hi an kannih cu carpet cung te kan khup kan bil cu mu puan cung te ani cu hi taman talin cung bak ah khup ai bil ti tlakrawh cung te khup ai bil ti si. A khup le a ngal a zat in nak dih ti si. Le a kong hi an ṭialmi hnih khat te ummi cu vei ah nu pakhat khi datleka cung a kai hnik ahcun amah a lut ve ding si nu a lut ve ding si ahcun a kai duh bak lo, amah lawng kaiter ti si. Le pakhat kha um ṭhanmi cu Clinton kha president a rak ṭuan lio ah nungak a nei hoi hau chung zong a nung ai luhpi lengmang. Hillary nih an nu nih ah Billy Graham kan pa ka celh bak lo, ka strict tuk, ka phurrit tuk, kan pa kong cu vawleipi nih an theih dih. Cucaah cun ton kan duh. Ka zing kan phun lai, hotel pakhat ka hlan lai i bia kan ruah lai, thla na ka campiak lai ti. kan tong kho lai lo. Zeiruangah ti cun nu pakhat he innkhan pakhat cungah ṭhutṭi cu ka pa sin ka phak tikah a ka sik lai. A ti bak cu. Vawlei cungah minthang kan timi hna hi an minthang sawh lo. South Africa minthang vialte khi healing power mithi te hna thlan cam an nung. Khikhi ni 50 ni 40 rawl mi lawng te an si dih. America nih North Southern Baptist kan timi pawl khi pahnih an um i hlanlio lamkaltu chan bantukin Thiang Thlarau nih rian ṭuan ti lo timi a cawngmi an um. Nu pastor si an duh bak lo. Nu pulpit kai zong an duh lo khi hmuh ning a bimi pawl ke mani ka ti mu. Hawi dang cawnnak hi amah cawnnak lawng khi a hmaan mi an rel cu. Le khi zong khi kan Laimi a cawngmi an tam tuk ka lung a rawk ngai mu. Khamnak tiang kan i khat dih. A cheu pakhat telei pawl Northern Baptist, Southern Baptist pakhat cu hlan lio lamkaltu chan bantukin biaphuan zong um peng rih, prophet zong um peng rih timi kha a cawm in um ve. Le khi hna lakah khin hlan lio lamkaltu chan bantukin Pathian nih rian a ṭuan peng ko atu kan chan ah a timi pawl cawngmi khi ni 40 rawl ulmi an tam tuk caah America ah khuaruahhar in Pathian a man hna. Laimi lakah Bible siang a kai bak lomi a dang cu nan van thei tuk hna lai lo a lang deuhmi ah kan tunu kan fanu Mengku cun Saza Lian Saza Ṭial Lian Thang cun kei kan nih hi chungkhat lawngte kan si mu le hihi rawl kan ul tuk ca Pathian a kan hman bak atu nan van theih khawh rih lomi America ah ni 40 voi hnih rawl mi an tam tuk khi hna vialte an lang kho rih lo Bible tlang khan man an cawng lo na an thlacamnak in mizaw dam mi an tam tuk khuachia ke man tam tuk ka ṭhawl hna mi inn chung i an fale zong hngilh kho lo tu atu hna le an thlarau zong a zawttertu hna le an chungah a ṭemṭawntu peng thlarau chia ka lu ah ka theih colh ka ṭhawl piak lengmang hna thla a thi cang lai sung lawi piu timi kha an nung lengmang i pakhat te tat mu ka chim lengmang mi pakhat cu tette ka van khang ta lai i American ah khin a hnar ah hin oxygen an thleh dih tak a khat dih a thi cang lai ti si amah cu holh kho lo hin ta a pawng ah nu pakhat a ṭhu i a zohkhenhtu kan hawipa pakhat nih sia chum na lung ah chuak maw thla kan cam piak hnga maw doctor nih khin a nung ti lai lo an ti ti si kan kal tikah kha lio kha rak sau pah cang hi 2015 hrawng si na kut hi kan tlaih lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak in na chung a lut lai i cancer kan thi dih lai ka ti ka tlai bak i Thiang Thlarau ṭhawnnak lut cancer thi dih seh ka ti anni zong kha an dam tikah hin sapa kan i lawm e ti zong khi chim an philh ve le mu kum ruk rau hnu an Khrihfabu ka kal thawngṭha ka chim i tang ka ṭum bak ah fate ai cawi i a ṭah buin kut a ka tlaih sazapa doctor nih a thi cang lai timi kha atu na rak thla na ka campiak na khan ka nung i atu fate zong ka ngei cang e ti kan Pathian i sunparnak co ko seh kha bantuk kha tette khan ding a tampi atu nikum ah khan Australia thla hnih ka va um i mi nu pakhat nih rawlhrawn a ka kawh rawlhrawn a ka kawhmi cu siapa rawlhrawn kan kawhnak a sullam cu mu Rengkun ah kan kan unu zarh hnih lawng a nung cang lai a thin vialte ai rawk dih tiah doctor nih an ti bakmi kha muicuang in na thla na campiak nak khan a thin a cawrh ṭhan i tu chun ni tiang a dam thai ti kan Pathian nih sunparnak co ko seh makhau ṭhawnnak cucu voi tampi thla ka cam no voi khat bak hi lai telephone in muicuang in Nazareth khua Jesuh min thin thar kan pek rak dam tiah nawl ka pek i cu a dam ko cu tuak hmanh hetchet kan nolh lo cu cu zei ruangah role power si cu leka hin nan ni zong hi zei ka ti lai Bible ca cawng lomi pek aho pek hi mu a cawngmi pek rawl hi ul lengmang law nun hi cawng law a kum khu saupi na kal tikah cun cawnpiak na thiam na lo bak khin zuri pa na cawnpiak lai thleng te lai minung hol dawhdawh a si lo timi kha Bible ah tampi kan hmu Paul nih kan cawnpiak cun khuachia na ṭhawl an zam te lai thawngṭha biachim na thiam na lo nai chui pa lengmang mi lulung fahter pah bu hmanh khin minung an i thleng te lai cu makha Thiang Thlarau ṭhawnnak su le kan nih ka kan van lon cang i atu cu vancung pennak ah nih kan kal cang atu ning ten phung kan chim peng ko nain khi zeng ti lai hallelujah zong kan au tuk lem lo alam zong kan lam tuk lem lo nak hin he mizaw zong an dam dih khuachia zong kan ṭhawl dih khakha rawl ṭhawnnak lawng te si le pastor pahnih an um lai i rawl ulmi le ul lomi an i dang taktak lai an teaching an cawnpiaknak ai khat lai an thiam bak veve lai an cawnnak sang lai nain rawl ulmi pa aw cu Bawipa nih thluachuah pek bak lai khakha si nu le va nan um lai na nupi kha nu si ti hlah thla a cam tuk ahcun an thah ding lai nangmah kha kan Laimi contact ah kan eng cemmi cu rawl ul ah nu lawnglawng kal cu na tung lawnglawng in kal peng cu pa pawl ka thin a han khawh ning hi zei na tuah a ruang cu Khrihfabu kalnak kip ah hin kei cu thlacam lei kalmi tang kau lamang cu ah Nutung rumro hi an fale hna an chuak cu khat lak in pa pawl ko thlen um ten hong bal lo ti si ko. Zeithlen tuah ti ram hna an vai ti si cu. Siur hna an vor ti si cu. American lebang lebang ahcun suvor zong hau lo ramvei zong hau lo sa tampi ko ti ka sik tawn hna. Kha van kal rih selaw. Cu lo cun atu ah thlacam kong te tlawmpal kan van cawng ta lai. Ei lai, ih lai le rianṭuan kal pah te hna le rianṭuan bu i thlacam kong khi si lai lo. Atu bantuk atu zong rawl mi nan tam ngai ti ka theih. Cun khika lei zong an kal i an ka sawm lengmang i kei hi Bawipa zong nih ka ngaithiam selaw kei cu zarhkhat hmanh din lo in a kal pengmi ka si caah kai din cem ah zan thum kha bantuk lawng a si caan hitin bia ka chim peng cu ka ba tuk. Chun zong an va ka huam lo ke cu ih ziar dai te lawng ka huam cu le maka hong zei kan ti hnga ni hnih te nan tina khan ni hnih cu kal khawh dawh ka si lo ni khat te kha ka va kal te lai. Ṭha tein ei ding zong ka cawnpiak hna lai. Rawl ulh kong rawl ulh lio ah umtuning vialte mu kan pum system ai thlen ning vialte, cancer zawtnak, HIV zawtnak seh, an dam dihmi vialte, tharifa kengfa, cholesterol, zunthlum an dam dihnak zong kha tette ka va khan piak te hna lai ti ka ruah kai tim. Nikhat te caan ka pek te hna lai. Cun atu ah rawl kan ul tikah hin rawl caan ah thlacam ning. Thlacam na thiam lo ahcun minute 10 15 na cam tikah a dih lai i pe ding na thei ti lai lo. Sullam a nei huaha lomi na nolh lengmang lai i ki nangmah ca zong ṭhahnem tuk lomi, Pathian ca zong ṭhahnem lomi na nolh lengmang lai. Cudah cun rawl ul i thla na cam tikah a caan na pek tikah, tahchunhnak ah rawl ul a si taktak lo zongah zingka nazi 10 in zanlei 5 tiang tal hi tuchun te cu taksa duhnak vawlei ka kaltak lai, Pathian hi appointment ka tuah ve lai i ka ching ve lai i Bawipa kan i hmaiton lai, bia kan i ruah lai, cun Bible in Pathian hi ka chawnh lai na ti caan ah khin hi ka chim hlan te zo hmanh lo a cheu cu arkhuang in nan kal, alam nan i ching, nan kal zungzal nain thlacam ah alam nan i ching bal lo. Doctor sin appointment nan nei, nan dam lo ca kal lo ca a ngah lo nan ti nan Pathian nih appointment nan tuah bal lo. Keimah hotel ah hin a riak pengmi ka si. Hotel ah ti kai ken, motor kai ken, motor chungah ti ka chia. Hotel ka motel ama nai deng deng motor la ka lut i khit saupi rawl lengmang mi ka si. Khoika tlang zong kal bal lo ki cu. Zero American rawl hmasa bik kan si ca khan cawnpiaktu nei lo sau tuk kan rak kal i kanmah tu kha cawnpiaktu kan can cang ca kan thiam cang ca khan hotel te hna dai tein kan ul cun inn zong ka ul ko kha cu ka van chiat ta rih si. Khi bantukin nithum ninga zarhkhat zarhhnih caan na pek tikah a hmasa bik ah sual phuannak na tuah lai. Bawipa, nifatin te ka nunnak hin mu na duh lomi bia ka chimmi a tam tuk, ka ruah sualmi a tam tuk, atu le bang telephone cungah sualnak khat dih ko, ka mit nih a zoh sualmi tam tuk, chim lo ding ka chimmi tam tuk, thil ṭha tuah ding na ka fialmi ka tuah lomi a tam tuk, mi kong ṭhalo fak pin an lung ka fakter sualmi hna tam tuk caah na nupi cungah bia na chimi tam, na fale cung ruahnak vialte ka check dih hmanh. Cu ruangah ka thlacamnak nangmah sin phak dawntu ka sual palnak hi thinlung sual a tam tuk cu aw a kuak zuk le zudin lawng salo cu hi vialte rak ka ngaithiam mu tiah Bawipa nawl hau cu aw na thluak hin tuak hmanh. Na fa na lung an fahter zungzalmi, na duh lo ning bak i ummi pa nih, a sual bakmi pa, duh ning paoh in an hro mi pa nih khin bia ṭhalo zong chim hmangmi nih khin thil an hal an tikah pek na herh bak ko lai. Na nawl a ngai tukmi nih papa an ti ahcun a thlum tuk lai. A van in hal tikah khin pek lo cu na celh bak lai lo. Kan si cio cu. Na nupi a lung fahter tuk law nan innchungkhur kar khi nan i ṭhen lo lai lo nan a mui dih lai. Ih zong a nuam lo, ei zong a nuam lo, zeihmanh nuam lo. Cucu nai thaw riangmang i kan dawt ve mu, kan duh kan dawt tuk ko nain ka palh sual i ka ngaithiam mu tiah na ti i na mui, na aw, na ziaza na langhter tikah, na zia na ṭhit tikah na nupi cu ai lawm bak lai. Dawtnak a ṭhang ṭhan lai. Pathian i voi zeizat dah lung na fahter? Voi khat man na nawl bal lo cu. Zeidah Bawipa nih duh lai? Sualnak kan tuahmi vialte Bawipa nih ai cinken dih, ṭhatnak kan tuahmi ai cinken dih ka ti kha. Cu ruangah cun Bawipa kha na nawl lai. Na nawl lai i mah a dih kho khan lawmhnak biachim. Bawipa nih hell tla dingmi na tangka fangkhat ngamu le na fimnak pakhat man tel loin cross ah Bawipa nih na sualnak vialte an ngaihthiam dih. Na sual leiba Bawipa nih an champiakmi kha lawmhnak biachim a phu ko lo maw? Bawipa nih mu nupi a nei ciami nan um lai, nei lomi nan um lai. Nupi ṭha te an pek Bawipa kai lawm tuk ee na ti bal maw? Fanu fapa dawdawh an pek Bawipa kai lawm na ti bal maw? Lawmhnak chim in nan raithawinak si ti cu David nih cun thla nan cam zat in Bawipa nih an let hna lai ti lo. Lawmhnak bia nan chim zat in Bawipa nih thluachuah pek an duh hna ti cu. Cu ruangah lawmhnak chim ning kha a tam tuk cu. A pemmi hna cu an zun an zun khawh man ah Bawipa kan i lawm an ti cu. Rawl eimi man ah kan i lawm ti cu. Atu ah kan nanmah hika i a ṭhumi pawl nungak tlangval ṭhirual pawl ko Malaysia hon a duh nain a hong kho lomi an tam tuk cu aw. Atu leng ramdang ka lang phi cu mu. Hi Malaysia ram ṭha hin kan nih Malaysia 93 hrawng kan rak phak hoi ahcun Malaysia kal hi a rak sunglawi taktak cu. Atu hi cu kan tam tuk tikah a sunglawi lomi lo mu. Sihmanhsehlaw hika Malaysia na um ruang hmanh ah an ti lawmhnak bia chim hmanh. Kha lawmhnak chim ding a tam tuk. Malaysia dollar hmanh kan hmu bal lo atu ah kan zoh hna le atu kan tlon len ti hoi pawl mu. Nan cawlcangh ning ka zoh le ti American level do nan cawlcang cu. Phone tong te na nan thiam ning zeidah zeidah kan ni chen lio kha bantuk kan thiam lo ka kan lio hin hi phone zong a kau ka mi te lawng rak am le zik atu ma tak thiam lo cu. Atu cu UN card nei mi cu nan cawlcangh ning nan fim tuk nan thiam tuk. American mi he nan i lo ku cu. Le hi bantuk te hna zong hi a hman zia thiam lo cun rawhnak si le lawmhnak chim ning a tam taktak kha a pathumnak ah teh zei hal. Thiang Thlarau ṭhawnnak na co bal maw? Hal khawh si rawl camnak in. Na fanu na fapa Thiang Thlarau an co cang maw? Ngaihthiam nu na nei maw? Toidor nu na nei maw? Hal ding a tam tuk. Mi hmai i biachim thiamnak zong hal khawh a si. Na fanu na fapa Thiang Thlarau co rih lomi zong nangmah zong Thiang Thlarau chungkhum thlarau lawng na co i cunglei ṭhawnnak na co rih lo Bawipa hal khawh si cu. Keimah hi tluk i zohhmanh Pathian rian ka ṭuan ka Bible ca hmanh ka rel kho lo te. Zeiruangah ka tlangval lio ka sual tuk cu aw. Rawi lai man i thla cam ngam lomi nupi ka ṭhit hmanh ah lawmhnak bia ka nga hmanh chim ngam lomi kha atu cu vawlei cung ah hin ṭihmi ka nei kho lo. Lai pafim an tam deuhdeuh ka ral ṭha deuhdeuh. Minung a thong an tam ka ral ṭha deuhdeuh. Nanmah kanmah chim hlah. Vawlei cung i hi Donald Trump Putin te pawl ka hmai na ka khial lo. Zeiruangah Thiang Thlarau kan chung a fim tuk cu. Toidor ho toidor khawhnak kan ngei cu. Ralṭhat ho ralṭhat khawhnak kan nei cu. Khuachian tam tuk e ti pakhat pa le bang cu na ka tong bak in thlarau der tuk ka chung thlarau chia hi na chung a lut la ti cu aw. Ṭih a nun khawh ning mu. Ai ai ai. Khuachia luklak nih ka ṭih ka nei lo ti cu. Kha cu van chia ta ko si. Hal ding a tam taktak cu. A cheu cu inn cawknak ding ah rawl an ul, Bawipa nih pek hna. A cheu cu motor ka cawknak ding ah, a cheu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak conak ding ah, a cheu cu ngaihthiam nun ṭhawn conak ding ah rawl an ul, Bawipa nih a bawmh cuahmah ko hna. Muslim pawl cu vegetable lawng an ei i an Pathian sinah rawl an ul lengmang i American ah India kala an rum ning an fim mak ko. Gas station vialte an mah ta si dih, hotel vialte an uk dih. Khi tluk mirang hospital sizung lianpi ah khin an bawi cem te hna kala an si cu. Amak tak mirang eh kala pawl hi mu. Atu hi Australia India kala an karh ning khur si. American ah rel cawk lan karh cu. Zero citizen annih cu mifim mithiam an tam i fimnak a rami zong an tam an chungkhat an cah hna. Cu van chia ta rih law annih kha vegetable lawng ei bak in an Pathian sin rawl an ul. San du maw du an ei nai sai lo. Muslim pawl hna rawl an ul khawh ning ki zoh hmanh. Alam te vibration ni chia le an tak chung an chia cu avan on ahcun bak thlan cam col hi ka hi Malaysia na thei ko hi. Zumtu kan mah pawl tu i rawl te hna kan ul lo tuk hi aw sulung maw kha kan cawng hna lai. A palinak ah teh zei? A palinak ah cun zoh hmanh hi Malaysia hna kan hnawh tukmi hna ram caan bat tak tein rawl piak an hau cu. Nan lamnak vawlei kip hi thluachuah pe u. Nan lamnak sang vialte thluachuah pe dih u. America hi American ka ti lo Malaysia ram ca bak tein thla nan cam lai. Evangelist vialte, pastor nan pastor vialte, Khrihfabu Pathian dawtnak thei lomi kan Kawlram ca ya ka ti lai Israel ca thla cammi cu Bawipa nih thluak pek hna lai ti cu khi vialte khi vawlei pumpi ca thla na cam ahcun oi khat thla na cam ah nazi pahnih te na rau te lai pathum te na dih kho lai lo. Kei zong hi rawl kul caan ahcun thla cam cang ning ko ka ti ahcun Bawipa minung chon in ka chon le ka au khuang nih mam lo ka nupi chon bantuk ka chon pek le nazi pathum te na ka rau cang cu kha. Khakha a kal ning kha a process kha hmaan tuk. A set a hnu ka hmai chia hmai ka hnu an chia. A hmasa cem ah sual phuan, a pahnihnak ah lawmhnak biachim, a pathumnak ah hal, a palinak ah vawlei pumpi ca. Kha bantukin thlacam na thiam ahcun nazi pahnih zaang dam tein thla na cam kho cang lai. A sau caan a herh caan um ve. Tawi tein thlacam caan um ve. Sinain kan nih pawl cu atu hi thla thlacam nun kan neih cang caah motor ka cung zong ah Bawipa bia kan ruah peng i bu a zungzal in thla kan cam cang caah khan ro ei lai zong ah khan hechet tiah kan mah lawng thla kan cam lo. Bawipa kai lawm ti thla kan ei ko cu mu. A langtlang in tahchunhnak ah ka chim tawnmi kha American in velo ah Australia Nancy Trapar timi kha atu Pathian in van hman ko khi. Keimah hmang in Bawipa na zaangfah thluachuah zong co ngai ve. A vapa kha Hnawan koi kan nau si ca khan an inn chung teng te ka luh tikah kan i dawh hna i oi khat cu American ah ca van ka kuat uchum ti hoi law ka ti thla van ka cam piak ta ka thi la ti Zeiruangah ka ti le COVID-19 zawt lonak si kai chun i ti. Minung nih cel ding salo ka thi bang la ti ka ruah ko ti. Mah cucu a lang in Nazareth khua Jesuh min dam kan ti ka ti le amah nih chim ning te cun na thlacam a dih bak ka dam colh bak a ti cu. Minung nih zumh awk ṭha zong har ngai cu. Australia khi America nih Nazi kulili te hna van lawng kan i ci cu. Cutluk lam hla mi dam cu aw tuak hmanh. Cun hi America in ko Rengkun i khi tluk ai hlat mi khi tawi prek in thla kan cam dam ko cu. Ziah Bible tlang kha man ka cawn ṭung lo. Kha ka kha thazaang neihnak ding ah tette ka van tuk ka van khang mu. Le atu nai ka chimmi vialte kha zoh law. Ah Hihi van cawn ahcun a sau ngai ding a si caah khan Bible kha tam tuk ka lakmi um caah khan tawi prek tein ka van lak lai mu. Joel a ngan pahnih relnak 12 ka zoh law atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein i ngaihchih u law ti. Lungtak te ngaihchih kan thei tuk kan i ngaichih kho lo cu. Mi ngaihthiam na thei na ngaithiam kho lai lo a fawi lo. Toidor law kan cawnpiak nai toidor kho lai lo cu timi in zeitindah toidor khawh si? Rawl ul thlacamnak in toidor khawh si cu. Rawl ul thlacam lengmang nakin voi kha voi hnih si lo ul lengmang ul lengmang tikah khin minung kan thinlung kan khuaruah khawhnak a tla i Pathian thlarau kan chung a hong cawl cu amah kha a ṭhawng cu aw. Mah ca cun atu zong hmanh ah nan lungtak tein i ngaihchih u a ti tikah ngaihchih na duh nai ngaihchih kho lo. Rawl ul timi zong hi voi khat ulmi nakin voi hra ulmi nih kan co deuh. Voi hra ulmi nakin a ul lengmang mi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak bang nih kan umpi cu aw. Cu ruangah minung thluak in na hngalh khawh lomi khi Pathian fimnak lawng nih hngalh khawhmi khi rawl ulh lengmang nak nih hngalh khawh. Bible ca kan rel lengmang mi kan pemh khawh bak lomi khi rawl ulh camnak nih pemh khawh. Cun zeidah si rih? Mi ngaihthiam nun zong cu ka ṭhiamṭhiam si. Cun mu Thiang Thlarau cawlcanghnak a thei bal lomi, a ṭhawnnak a feel bal lomi kha rawl ulh camnak in ton khawh. Rawl kong kan cawn tikah cu tam deuh ka van chim te lai. Le cucaah cun atu zong man i ngaihchih law rawl kha ul law ti. Ṭap u law ti cu. Ṭah te na hi ai ṭap kho lo te. Atu in ṭap tu lo te na ṭap kho bal lo cu aw. Kan pa Dr. Van Ram kha America na ra i voi khatnak ah rawl cu a ul lengmang mi nih an rak theih hlan kha si aw. A ṭah hi bek tuk. Le inn tein kan rak i pum le a aw he din tuk hoi le rawl tuk cang cu aw cu din tuk cang cu. A thei lomi nih khan sayapa na aw din tuk thang deuh van chim an ti an vei lengmang a ṭap lengmang. Ka khuaruah rak har tuk a zing i ṭa lengmang hnga ka ti cu. Lai pafimpi doctor pi ma cu ka ti. A kal hnu ah aw mi nih a thi te lai ti tiang rawl ka u lai. Ka ṭa a beh ning ka ṭa a beh ning ho nih an ti ti bang. Ka nupi hmai zong ka ṭap, ka fale hmai zong ka ṭap, pulpi zong ka ṭap le kan nu nih zeiti na ṭa lengmang ti cu. Keimah duh si lo e. Ka chung mi Jesuh si e. Kei hna cu ṭah ti chim hlah, mi lu vialte khuaitu dawk si cu. Sungh a duh lomi pa. Khuaruahhar American hi ka rak um lio zong ka rak sual tuk chaw. A kha bantuk pa ka ṭah be ning aw. Zero ah ti cun rawl te hna hi ul lengmang lo na thinlung a no tuk ti la cu. Ngaihthiam nun nei bak lomi kan nei ti la. Keimah ve pi ni timi tla tla dih ti lai cu kha. Tawinak si ko selo so hmanh. Ṭap u law nan ṭang khi cum tuah u ti. Hihi rawl ul zong hi ti ka rak ul bal ti selo cu ul lengmang ul lengmang ah khin na ton te lai cu. Cun Nan puan ka salo nan lung tu ka thlek u ti. Hlan lio ahcun an lung a fa tuk ah maw an ngaihchiat tik tikah maw harsatnak an ton tikah an puan an thleh lamang. Atu chan ah puan thleh um lo. Hi lungthin tu thlek u ti. Hihi na sual kha ngaihchih law rawl camnak thlek dih. Tiah Bawipa nih ti ti minung nan ti lo pastor nan ti lo evangelist nih kan ti lo Pathian nih ti khakha rawl camnak in tuah khawh si Bawipa nan Pathian sin rak kir ṭhan tuah u amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi si amah cu a thin a fual i a biakamnak a zulmi si ka tlunter lai tiah timi harnak khan let i ti rawl camnak nih Pathian thinlung a thlen khawh. Nineveh khuapi kha Bawipa nih ka hrawh dih lai zeiruangah an sual nih a cerh bang a cerh ti. An na sualnak nih Pathian a cerh khomi tam tuk cu. Zudinnak a sual deuhmi cu nungak tlangval ral ding sek tuah te hna kha hlawhlang nu in kal te hna kha tutan ah kan cawm lai maw cawm cat lo cawm lo na cungah chiatsernak tlung lai kha ral ding. Kha vialte kha minung a sual lomi kan um lo. Evangelist hman nu an tlu, pastor nu an tlu, tangka an tlu, misual lomi hi minung kan kan David hman a tlu. Kan sualnak kha Bawipa nawl bak i fel te um ṭhan ah khan a kan ngaihthiam cu aw. Nawl ṭung, fel ṭung nai sai ṭung lo cun Bawipa nih a ṭhuat ko lai cu. Mah ca khan amah cu a thin a fual i a biakamnak zulmi si. Ka tlunter lai tiah mi na rak tuahsermi ṭhalo vialte dantat ding vialte kha let ṭhan i ngaihthiam awk aa timmi Pathian ka si ti cu kha. Kha kha hnu ah pakhat cun Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti. Efesa ngan pali relnak 30 ah mipiangthar Paul nih Efesa ngan pali relnak 30 mipiangthar Paul nih hin kan duh paoh in bia kan chim. Mi lung kan fater kan piangthar fawn. Mi huatmi kan ngei. Bawipa na nawl bal maw? Maw Pathian Bawipa na duh lomi ka chimmi tam tuk. Ka ruahmi tam tuk. Ka va lung ka fater sual, ka nupi lung ka fater sual. Ka fa lung ka fater sual, ka chim lengmang kha. A cheukhat lebang cu nan pommi nan va le hmanh ngaithiam kho lo bantuk. Na nupi le hmanh ngaithiam kho lomi bantuk. Mah chungchuak fa na an palh ning tein dan tat nga lo te. Na chungchuak fa cu a palh ahcun ngaithiam pe hau cu. Tampi kan cawn te lai. Zan chiar tein rak i pum ve, thluachuah na co lai. Cucaah hika hin zeicahtiah Pathian ta nan sinak hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu si ti. Pathian thlarau cu kan chum ta mah kha a ngaihchiatter hlah ti cu thil ṭhalo na tuahmi tam tuk nawl. David zong nih ni sarih chung ṭuang ro a tho lo bakin ahohmanh nih an chawn kho lo. A sual a phuan bak. Bawipa nih sualnak ngaihthiam bak. Kha ka van kal tak rih si. Cu ni ka zawn ah hin thlacam in nan dir tikah ti Pathian a bia lomi hna nih sullam nei setsai lomi bia tampi an hman tuk bantuk hmang ve hlah u ti. Ka van lak duh ngaimi cu thla na cam tikah hin burbaluk burbaluk tuk in tuah duh hlah. Genesis thlam tiang ka zoh law Pathian mi hman vialte khi burbaluk in thlan cam bal lo. Face to face in Pathian hi nuva chon bak in an chawnh cu. Ai burbaluk bantuk cu a um ve hen ta mu. Cun a tam deuh pawl vialte khi Job te hna, David te hna, thlan cammi vialte kan zoh tikah minung chawnh bak in an chawnh. Lika zawn ah hin sullam a nei setsai lomi bia tam tuk an hmang hlah u ti. A herh lo tukmi tam tuk kan chimi tam cu aw. Kan mah ca zong sullam nei lo, Pathian ca zong sullam nei lo. Sullam a neimi point a neimi tete kan tu na chim lai ti cu. Annih nih cun kan thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai ti an ruah ti. Le thlacam sau a herhnak um, a tawi a tawi a tawinak um ve cu. Aw, kha cu Bible cu pakhat te lawng lau ṭha lo mu. Nannih cu nannih cu hi bantukin va tuah hlah u. Zeicahtiah nan pa nih cun nan herhmi cu nan nan hal hlan a hngalh cia ko a ti. Hi cu ka uar taktakmi cu. A cheu cu thla kan cam tikah hi kan thi ding in thla kan cam kan mitthli tla ko nain thlacam lonak hmun ah na duh paoh num ahcun kha kha bantuk thlacam ka Bawipa nih a thei lo salo a leh a herh tuk cu. Atu kan nih pawl hi Bawipa zaangfahnak thawngin thla kan camnak hmun ah kan kekuai bantukin thlacam lonak hmun ah Bawipa nih a ka hmuh peng. Ka chim tawnmi cu hi ka pulpit nak hin a biapi deuhmi cu kan nupi le kan fale hmainak hi pulpit ah ser hmasa thau cu. A hlan ahcun kan pemh cio lo caah khan mu cawnpiaktu ṭha kan rak nei lo. Pathian nih khuaruahhar van ka hman tikah kannih kan pulpit hna khi cu a busy eh ai manh lo tuk i pastor pahnih kan nei. Anmah nih caan an ting kho hua lo. Curuang cun Kawlram lei i innka rak on lio kha a rami an tam tuk. Tikah ka rak tlun tikah an thawngṭha biachim hi ka ting tawn lo. An ka thiah ve lo tikah minung ka si ka ngaihchia pa ka lungthli tein ka chim lo. Ka phungchimmi cu kan Khrihfabu nih ngaih an duh tuk tik ve fe fawn tikah an ngaihchia ve. Zian a fial hnga lo ti si. Bawipa vancung pennak ka van pem tikah pulpit hna hi pastor nih an kan thiah ahcun i lawmh ding si ko i an kan thiah lo ahcun dai te kan um awk si ko cu ta timi ka van pem. Pulpit nak biapi deuhmi cu ka nupi he kan ihnak ihkhun cung khi pulpit ah ser hmasa thau. Ka fale ka ka ṭhitṭhuai kan inn lo tang cabuai cung khi pulpit ah ser hmasa thau ti ka van pem. Hi ka van pem hnu ahcun pulpit hi a hman hrim ka hmang cawk lo. Kum khat hoi hna cu Khrihfabu a lian he a fa he bu hlei kua bak ka reject hna eh, ka khirh hna cu. Zero kai manh lo tuk cu. Tahchunhnak ah atu i Indiana Sia Thlaor te bu khi voi thum ma si voi hnih an ka sawm ka lut kho bak lo a ruang cu kai manh lo tuk. Amah bel amah belte ani ani thla nih ham. Ani thla te an ham mi kha a kei kha a rak um cia lengmang cakah ka ti kho lo. Amah belte main ministry pawl nih khan an ka sawm i pa lawng lawng. Pa lawng bak nu pakhat hmanh tel loin na kan cawnpiak lai ti ka duh taktak. A ruang cu biadang ah ka van pial lengmang ti sorry. Khrihfabu kip ah mino cawnpiaknak an tuah. Nubu cawnpiaknak an tuah. Sunday school cawnpiaknak an tuah. A biapi cemmi pa pawl mi khokholol pawl capo kai chim le mu mi khokholol ti na cu fa a ṭha lu cu Pa pawl thlacam huam bak lo, Bible carel huam bak lo, chungkhar pumhnak zong huam lo, nupi le fale ca rawl voi khatte zong ul bal lomi, chungkhar pumhnak tuan a huam lomi pa, nupi dawt thiam lo taktak mi an tam tuk cu. Lai le style bak i nupi uk phun i uk nga lo cu mi kan oh. Kharo kan pa pawl a biapi tuk ca pa kong hi ka chim zungzal cu. Ngol ngal lo ka chim le pastor nih nolh peng hi cu na nolh peng hau ka ti ve cu oh. Nan nih zong ka chim te men la. Kha biadang ka pial ka ngaithiam u. Le cu ca cun hika hin nan hal hlan in nan herhmi a theih ko ti. Sihmanhsehlaw a kan pi lo. Zirong na kan pek lo. Kan thinlung put a ṭha lo. Mi huat kan nei kan zer ngaihthiam khawh lomi tam tuk kan nei. Kan lungput nih Bawipa lawmhter lo. Pathian ca zongah caan kan pe lo. Cuacun nannih cu kan kaltak hna hnu zongah saupi ka caam lai i Pathian ca caan pek. A biapi cemmi cu Pathian ca caan pek. Nizan ah kan chim cang hna kha Pathian nih a kan mang sawsawh lo ni khat ah nazi paruk te hna Bible ca kan rel cu. Nazi panga te hna Bible ca kan rel cu. Rawl kan ul tuk nak kan thi dengmang cu. Cu lawng pe Bawipa kan hman ko cu. Tuk ma tak kan hman tung lo. Kha ca cun kha bantukin toidor na pem, mi ngaihthiam na pem, a nawl ngai na pem, Pathian duh lomi tuah lo, Pathian duh lomi chim lo, mi lung fahter lo. Tuzan kan cawn lai mi le kan cawn cuahmah na pem tikah cun thla tampi cam khi si ti lo cu aw. Na herhmi vialte khi na nun can ziaza a phut dih cang caah khan hal lo tein an ra thluahmah ko lai kha. A cheu cu kan thei lo le thluachuah hal rumro kan hal cu an pe la lo. An pek ahcun kha nai phorhlawt tuk ra thei ko cu. Biadang ah pial ning law kanmah chan lio ah khan hika kan um cu. Hakha kan hawipa pakhat nih ting khat a poh ai. Aho hmanh an tho kho ti lo. Siama win ni kha kan thoter lai thonghra kan pek lai ti cu. Ni mawng nih a ka chim le keimah nih ka thoh piak hna la ti. Kei cu ka ral ṭha tuk le passport zong ka nei Malay holh ka thiam tuk tikah khan zei ṭihmi ka nei lo. Ka thoh piak lai ka ti lio ka pu nih Malay pa eh, Tuluk pa nih keimah nih ka thoh lai ti si. Kan kal ṭi lai ai mawi ti le kei a mawi in rak ka ti cu. A mawi timi cu nungak tinak si ko lo maw? Kan pu nih a ka dawt kan pi nih a kan dawt ka min ah a mawi in ka sak cu. Rianṭuan ka ṭuan tuk cah khan kan tho lai ti le hika meibeng a sangpi kha tu zong ka hmu ti lo ka zoh le mah khan kan tho. Van chim an sau deuh lai ca kan ti. Malaysia business a tlak tuk lio ka si ko. Hika sungkai uang timi kha tu zong ka hmu lo. Ka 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 ri lo mu. Mah khan bank um cu. Bank ah cun ka tun piak la ti kan i tlaih dih hna lai ti ka thong in i thlak hna lai ti si. A ka zultu pa puaisa pa cu a thin a phan khawh ning i thi ai tim. Ka ṭih nai sai lo zero na ka thlak la. Malay tangka ma si Indi rupee Indonesia tangka ti Malay tangka me te ka ti ko hna kan i huar kan i tlaih hna la ti si. Tian kan tlaih la ti. Malay passport a ṭhami ka ngei, boat ṭha tuk ka ngei hi na ka tlai kho lo ka ti le. Ongmali ka pauhmi ka si an lau tuk ning hi an ka kul ciam le nungak tlangval vialte nin van kan tial piak vel kan cawk ve la ti si. Ma cu capo hi sai ko si le ti. Thong 20 le thong nga a phek tong rih lomi bak kha hi cu kan chia la lo thong sawm si thong nga lawng kan chia la ka ti cu. E an ti lai kan cohlan ṭha tein ka chiah. Thong 20 le thong nga cu kai ken le a pautu pa cu hong ne law na tangka hong i lak ka ti cu. Kan pu motor cun kan hngah ko cu. A hong ṭum le ti tangka ai lak kho lo ti bak khan a thir ko cu hi. Kan pu nih ee zaangfak te pe hi si ti le. Kha lio kan hawipa a fim pah lo ning cu. Kan pu nupi nak ah kutdong hrol tal ṭhi tal thong li nga man to cok piak rai si aw. Kai lawm ti man ka thei lo eh. Ka khru ba khar to Laimi kan mak lo ni mu. Amah cu ka cu ka rak sual tuk lio si le te. Kani sual lio bia kong chim ngai nuam lo nan ti makha. Puaisa pa nih khan a tho kan kal lio hrawng ah hin kan tho kho ahcun night club ah nan lam la ti cu aw kan vai ngei ngai cu aw. Ma cun beer kan in dangh hna la ti si. Beer zong in kan dang lo. Night club zong kan kal lo. Kei cu ka rak sual tuk le ti ka chawnh hna. Karala le ong bali pau tu he nama puisa pa kan nan in kan thio ding le ka tha hna la ka ti. Karala ka ha ko ti ko. Ka rak sual tuk cu ka sualnak kong khi keimah chan lio cu an thei dih ko cu. Ma ka va kal tikah potu pa ka zoh ka zaangfak tuk ka vua duh lo. Nan hru taktak pei si ka ti hna cu ka sik hna cu. Beer lang khat dang zong nan thei lo nan man tuk mi hrut pawl ka ti. Mah cu van chiat ah a va tlung i rengkun ah ṭeih khan ai cawk. Pathian thei lo rum cu ti. Zu ding lengmang i a thi cu kha zaangfak ti si mu. Hei chim duhmi cu Pathian tel lo rum ti hna tim hlah na thihnak tuan sala. A Malaysia nan lungre thei lio caan te hin ti Pathian a neih niam te nan zia ṭhin di rawl ulu Bible ta rel u law ram thumnak nan luh tik zong ah hin ti thluachuah nan co tuk lai. Atu ram thumnak a phanmi ne mitthli a luang min tam tuk. Fanu dawh dawh hi dakaw kum tling lo bak nih hin tlangval na lawipi ko cu. An zate cun si lo aw Europe lei zong ah an ka chawn mi tampi cu. Meithalai ken mi an tam tuk cu aw. Khakha nu le pa thlacam huam lomi Bible carel huam lomi thlacam ko Bible carel ko nan lungput ṭha lomi pawl fale an si cu. Cun hika hmun tein nan awn cia cun khitali nan lut tuk i a ṭha tuk ti lai. Hi vialte minung Laimi vialte in rawl nan ul lengmang ahcun UN kotka tiang Bawipa nih on dih te lai ka ka ral ṭha tuk ka zumh bak cu. Hi vialte Laimi Malaysia mi nih rawl le ulnak in Bawipa nan auh lengmang ahcun Pathian thinlung zong a thlen lai Pathian in UN a bia chim le dih ko cu aw. Kei cu ka ti cu atu kan Kawlram kong zong ah hin CBCUSA kan pale pawl vialte nih hin Kawlram mi Khrihfa paoh nih nisri rawl kan ul dih lai nan zia nan ṭhin dih lai corruption nan tuah ti lai lo ai phalomi vialte nan kun dih lai tiah order chuah hna selaw vawleicung Laimi vialte nih Kawlmi vialte Khrihfa vialte nih nisri rawl selaw Bawipa selaw kan zia ṭhin dih selaw kan lungput ṭhin dih selaw corruption kan tuahmi tuah ti hlah selaw Min Aung Hlaing te pawl na zin tuah hna lai cu ca Isaiah 37 donghnak le khan vancungmi ralkap pakhat te lawng bak a van thlah i Syria ralkap a tingting thah dih hna na hmu ko lo ma Nannih cu kan cawng manh lai lo caah Moab mi, Ammon mi, Sirtlang mi, Miuman mi hna kha Jehoshaphat nih nikhat chung rawl ulpi hna, an nupi le an fale rawl ulpi hna i Pathian nih Jahazel cungah bia van phuan ciammam i an kut par man tawng lo, anmah le mah pakhat man tang lo Bawipa nih thah dih khi su. Pathian ṭhawnnak. Nineveh khuapi kong zong kha si cu kha. Mah ca khan tuzan ah hin a sau tuk lonak ding khan zoh hau ca nizan kha ka phungchim sau deuh vak hi nizan nakin tawi deuh ka chim lai. Nizan kha minung lei kam ka thinphang pah. Nazi pahnih reng lo deuh ka chim tikah khan tuzan cu an rim men la tiah ka ruah pah cu. Atu hi kan zoh hna le ni mam cu nan tam chin lengmang ai. Biakinn kan biakinn kan tlum bak ti si mu Pathian thlarau rian ṭuan ahcun mu. Nizan kha ka chimmi dih nai sai lo kha nan thei ko kha. Ka lanhtak dih kho. Le do kan capo pa hna kha a donghnak lei kha cun nan a cheu cun nan van uai pa nan mawh lo. Nazi pahnih ṭhut bu kha nan ṭhut nan ṭha pa lo cu mu. Pahnih be ngeih fawi lo cu. Le kha kan zoh hna le ti kei hi ka phungchim sau pa sinan ka zoh le Thiang Thlarau cawlcang lo cun tawi tein ngol ka hmang. A cawlcang ahcun ngol lo ka hmang ve cu. Hon lengmang zong cu har tuk ve cu mu. Kha thlacam in nan dir tikah ti an cung i thinhunnak na ngeimi paoh kha ngaithiam hna u ti. Zohhmanh, ho nih kan Bawipa Jesuh Khrih bantuk i vancung ah an um lo, vawlei zong an um ve lo. Uktu hna uktu, sertu hna Pathian, a kan sertu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih Marka ngan 11 a hme 25 thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak na ngeimi paoh kha ngaithiam hmasa hna u ti cu. Tuak man law mi huat mi nei bupi hna Bawipa tiah thla na van cam ah khin ti zeiti hme duh la. Lungthli zartiannak nih Pathian duh lomi na tuah lengmang. Khabu in thil na halmi cam pe hnga ma pe hlah pe la lo. A voi a tam tuk nu kan pakhat pahnih an pek te la kha. Asinain kan nih pal cu tawi prek thlak cu an pek lengmang cang kha. Kha pem hau cu aw. Thla na cam lamang hi Bawipa nih an leh lo ahcun ti na ruah haumi cu e hihi cu ka ca ṭha lo timi pakhat na ruah khawh mu Pathian nih na thlarau nih rian na chungah thlarau rian rian ṭuan ding in mu sinan a cheu a tam deuh cu ka zia tam tuk ṭhin rih hau ti khi na thei la aw na mi huat nun kha ngol ta hau eh ngaihthiam ta hau cu aw na mi kong ṭhalo fak tuk chimnak na ngol ta hau cu aw Ai toidormi, Bawipa nawl ngaimi, sual hua bakmi, Bawipa a ṭihmi nih ka pa kan van ti ahcun theih a duh tuk. Minung nih kan fadawt nih kei zong ka fapa pa pahnih tlangval pahnih hi a chuah zong an chuak thiam pa pa an van ti ahcun a niang pa thluak tli tuk mi sila fim zong fim mi sila papa ka khiat ep khiat ep timi cu bank ti tangka kalnak kha mu ka bank te hi a rawl ṭam pah cang ko he a van ka ti ka celh bak lo to ka fa kan dawt tuk ka van rawn ko lai mu ti tak tak ka rawn piak ko cu an ka halmi pek lo ka celh bak lo cu ka chim ngai tuk cu a chim ngai lo mi an van in chon bak na lau ko la cu eh van pek ah khan hruhral tuah ding ka theih kan theih cang cu a duh la lo cu kha Cucaah cun thlacam in nan dir tikah pulpit cung pek tahchunhnak ah thawhlawm thla cam nan biapi tuk cu. Hi vialte minung thawhlawm kan thawhmi Pathian sin ap tu ding ka biapi tuk ti na thei hau cu. Pulpit cung na Khrihfabu ca thlacam ding hi ah kan biapi taktak cu. Hi minung vialte ca Bawipa a nawl tu ding si cu tuk ma tak nga lo te. Kan pem lo ca pe kei non nok so ve ko cu. Le a pem lomi kha sik si lo mu. Kei aho man lungfahter ka duh lo. Cu ruang sin pulpit cung thlacam thiah te hna le hika i thawhlawm tla thlam te hna hi atun thiah colh timi zong kha um ve ko lai nan ti. Cu tin before tuan deuh pin in thiah tik hna khan inn ten thla cam cia. Chungkhar family kong kan cawng manh lai ma cawng manh lo. A cheu cu khuazei maw Pathian a ka hman ngai ti phun khin mu. Chungkhar pum tuahnak tuah ding na Bible ca hlek i lak i chim cu la nga lo aw. Na nupi le na fale na cawnpiak mi hna ding mi hi zah chun in dawt ṭhat in na tuah ta hau cu aw. Ṭuk ṭak dir ding si lo khi ruang dawh thluachuan co lo cu. Nu le pa zong hi ti nan fale nan cawnpiak hna tik zirong nan nunpi khawh lo. Nanmah nun a um nai sai lo mi nan nawn nok peng si te. Bawipa nawl hi ngai. Nangmah nih thlacam nun nei Bible cel pem na nun hi nei ve law khakha na Pathian nih na hmurka thluachuah pek lo zeitluk tam na fa na chim lo an nei nunpi kho la lo kha. America nam ah fa cawnpiak thiam tuk mi an fa na sual tuk thiam le thiam lo si lo. Bawipa a lawmhter mi hna nih cun ka hnih khat te kan chim ah kan nupi le nih thluachuah an co thluahmah. Kan fale hi atu zong capo biatak ka chim tawn i kan nu nih ka dawt. Khual na tlu tuk na hong tlun a ngeih zong kan in ngaimi a dih kho a diriam manh lo. Na fale bia na ruahmi hna tlawm tuk. Biaruahnak caan zong ki um sel. Khual tlawn peng cang ahcun nu fale nih a tuah khawh lomi nupi le nih tuah khawh lomi zung lei maw tuk ma tak khi tam tuk caw. Ka timi cu ka dawt ve mu. Ka fale voikhat an lu ka tonghmi hna a man a fak tuk. Voikhat te thluachuah ka pekmi hna hi thlacam huam lo tuk tak thlacam pa ko zong si ṭhalo mi nih voi thong khat an pek mi voikhat ka pekmi thluachuah um deuh. Kan nu nih a ka zoh le oh ka lung a fiang ti cu. Voikhat te an lu ka tong thluachuah ka pek mi hna a man fak tuk. Kha khan kal cu ruangah cun kan mi a chim duhmi cu thlacam in nan dir ka thlacam i ka let bak si ti na duh na si ṭhalo ngol dih. Na mi huat kha na cam le an dawn tu si cu. Nai phorhlawt mi ti na kha Hawi ka fim e ka thiam e ti len hlah hau lo. Bawipa nawl a ngai Bawipa ṭihmi cu an cawnnak a sang tuk, an i toidor tuk. An min a thang tuk, Bawipa lo an nung kho lo. Mi vialte nih kan duh dih hna cu. Atu cu evangelist pawl zong hi a pemh lomi um ve le ti. Pathian i van hman deuh manak hin kan hlanpi pastor an si khawh chung te a ṭuanmi nak hi soisel bantuk. Kan hlan tuk i thlarau tlau tam tuk a tlai cangmi saza ṭilo le zakian te soisel bantuk. Ka ka fi thlarau fimnak neih lo si cu. Kan tuah ding si lo cu. Atu zong hi zoh hmanh kan nih pawl zong mu an hlan tuk in thlarau tlau tampi tlaimi kan si nunnak pek Pathian nih kan Bible siang an van kai tikah an ca ro bakmi kan mah kan si pawl mi kha an kal ning hmaan lo an kan ti cu kan mah pawl khi tluk kin hmuh ning a bi cu zeitindah kan dam khawh lai kha bantuk Pathian rian ṭuanmi hna cu Pathian nih hmang na maw hmang sana vancung pennak chung lut lo te kha van kal tak rih si mah hi kong sau tuk chim awk ṭhat lo caah Jonah kong ka tawi tein ka chim tuah lai mu. Jonah zong kha voi tampi in va rel tu a rawlmi paoh nih. Zeiruangah ti cun zumtu nih Pathian nawl kan ngai lo tikah Pathian nih kan cungah harsatnak tlunter. Harsatnak hi zeiruangah Pathian nih kan tonter na thei maw? A nawl kan ngai lo tikah fale cawnpiak fale chim ngai lomi na cawnpiak na ka thei ko lo maw? Ka fa hi na ca ṭhalo tuah hlah mu ti a tuah. Zei na tuah? Tuah hlah. A tuah lama tikah fung na tuk. Pathian fung tuk timi harsatnak ton hi si cu. Mi piangthar pawl Pathian nawl kan ngai lo tikah Pathian nih innchungkhar tilian te hna tlunter cu. Pathian bochan nun kan nei lo tuk tikah keimah ka bochan na si ti tikah mu nan zia ṭhin na si ti tikah accident hnan tonter hna cu na thei kho lo cu. Mah ka kha Jonah cu Bawipa nawl ngai lo i harsatnak a tonter. Captain pawl nih lawng an zahmi problem eh buaibainak an bal lomi kha an thi dengmang. Rawlulnak nih I mean sualnak eh, harsatnak nih Pathian hmai kunter hna. Cu lawng si lo rawl an ul. Rawl ul lawng si lo an zia Nineveh khua i siangpahrang pa nih timi cu rawl nan ei lai lo, ti nan ding lai lo, saṭil vialte nan hren dih hna lai ti. Rawl ei lo, ti din lo ti nih kha cu mu. Khi bantuk cu Kawl holh cun tei sinji timi mu thihnak nunnak level phak khan an tuah tawn Bible chungah hin. Le cu lawng si loin zaang-ennak lungput nan ngeimi vialte nan ziaza ṭhalo vialte nan hlawt dih lai i ti. Cu tikah cun Pathian nih a thinlung hi a hei thlen in a kan ngaihthiam hmanh hnga maw a ti tikah cun rawl an ulmi salawng saloin an zia vialte an ṭhin dih tikah Pathian nih a thinlung a thlen ṭhan i Nineveh khuapi cu a luatter bak. Ka mitthlam ah cuang lengmang mi cu Jonah bantukin evangelist pastor mi ṭhalo kan tam tuk ka ti. Jonah kha zoh u law prophet cu mu Nineveh khuapi an luat ruang bak Bawipa nih dan a tat lo ruang dawk a thin han khawh cu. Ani cu tlangpar ah kai ciamam i zeitik ah hin dah Nineveh khua Bawipa nih mei khang la ti zoh cu. Bawipa nih le an rawl an hmuh cang an ziazat ṭhalo vialte an hlawt hmuh cang tikah a ngaihthiam hna ai. Jonah nih timi cu Bawipa hiti hin dakaw na ngaihthiam ti hna la ti ka theih le Nineveh khua va kal le va chim ni ti kan tarsat ko le ka zam cu si cu. Kha bantuk lungput ṭhalo ka dawh mi piangthar pawl Pathian nih mi kan tam tuk cu. Bawipa nih timi cu hi Nineveh khuapi ka luatter kong ah hin le hi um ruang te ka thihter kong zei ruang dah tluk le thin han khawh ti le ka thin han tuk nak pei ka thi deng le hi ti rih cu tu a ṭhat lo ni hi kha bantuk Pathian mi man mi ṭhalo kan tam tuk rih kan ram ah mi dep de kan tam tuk rih. Le Bawipa nih timi cu Jonah ka luatter na luatter lo keimah nawl si ti ko. Ke le vor hmanh thei lomi hi tluk ngakchia tammi le Israel vialte hi an sual ding ngei chi cang cu te ti. Nang zong rawl lawng na ul na zia na ṭhin lo ahcun kha ze ṭhinnak ding rawl ṭha bik rawl lawng za za hlah rawl ul mur ul phone ul nun ul nun ul a dang tein ka cawnpiak hna hmur ul a dang tein ka cawnpiak hna phone ul te pawl cu ai tlai ko cu mu Pathian nih cuti ka fial tawn i rawl ul lawng a za lo rawl ul hmur ul nun ul phone ul mit ul ka ti tikah cun pakhat pa nih telephone chung i messenger i muicuang lo pawl khi mi hrokhol cun si mithuat hmangmi pawl midepde an cung i chiatsernak tlungmi pawl ai thawh le phone ul ril mal cu phone chon i ai cawm mi vialte pe rawl lo na um la cu ti cu ka ruah mi nangmah bantuk mi molh pawl ti hi le fawi ti cu poinak cu kan phung chimi cik i pel ti thlan hmang cu khi nih khin tam tuk hoi cu nan nih cu kha bantuk nan si la lo cun comment hrim a ṭha lomi ṭial hlah u Laimi kan comment ṭialmi cu khuachia lungput rul lungput hel tla ding zeitluk fa kan thla ka ṭial la thin la ti cu cu Pathian mi man na khi bantuk tuah cu Bawipa nih dan tat te hna la bantuk pawl kha mu kha van kal ta ri sel zoh hmanh Chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih relnak 13 kha zoh law Bawipa nih hin Israel mi Pathian nih biakamnak in ka mi ka fa hna ti a rak thim ko hna. Kannih Jentail mi hna cu zumhnak thawk in fa sinak kan co i anmah nak kan lian kan deuh. Sihmanhsehlaw Bible biakam hlun ah kan zoh hmanh law Pathian lung an lawmhter lo tuk tikah ruahpi sur lo bak in a kham ko cu. An cinthlakmi vialte eitu ding ah khabok thlah hnawh hna cu a run bak in mu. Culawng salo COVID-19 bantuk zawtnak a thlah hnawh hna. Ka kha zei ruangah an an ṭhalo tuk Israel mi hi kum zili te hna sal tan ter hna cu. Maka kha khan Pathian ka mi tuah hmang cu. Le hi bantuk hi nan cung i ka tlunter tikah a ti. Ka min in ka kawmi hna nih khan an lung an ṭhum i ti. Na thinlung a puarhrangmi vialte ṭhumnak ca ding rawl ṭha bik ka ti kha. Zeitluk mi puarmi hmanh hi ni 20 te hna rawl ul law ni 14 te hna rawl na puar kho bal la. Na thame dih lila cu. Khi lio te na thinlung a no tuk lio te khan Bawipa nih chon an duh tuk cu. Keimah ve pi nai ti chung a chawn pek la lo. Mah ruangah khan ka min in ka kawhmi hna nih khan lung an ṭhumh i ti. Lungthin ṭhumhnak dingah thlacam rawl ulh biapi tuk. Thla an cam i ka hmai kha an kawl i ti. An lam ṭhalo an i mer ahcun ti. Na lam ṭhalo zeidah si? Na mi huat zeidah si? Na Pathian nih a duh lomi na tuahmi vialte na lam ṭhalo vialte ke mertak khawhnak dingah na thei ko na mertak kho lai lo. Rawl ulnak lawng na merter khawh. Keimah ka thei khawhmi ahcun rawl ul tluk in vawlei cungah zumtu kan ca ṭha bim lo. Kanmah te hna misual misual taktak chimpit men pe kan thlen cicek cu. Ka pianthar hnu zongah ka tak an ka tong mi zawn dam hnu ngaihthiam nun kan i nai sai tung lo. Toidon zong kan i ni ma lo. Pakhat pa le bang cu ka hmai Falam kan naupa cun na tlawmpal ka chim kha. Hiti bak an umnak zam ni sang khi zong a tuah kho lo tuah kho lo cu. Doctor zong nih an dam kho lo. Ka hmai kal bak ah khin a dam col cu tuk hmanh. Cu ah cun toidor ka pem ni mem lo. Ngaihthiam nun zong ka pem lo, ano zong ka ngai hlei lo kha. Pathian nih ka hman ko. Ka ka ni zan ah ka chim cang kha. Ka pa ka pa timi van timi paoh vancung pennak chung lut lai di lai tinak si lo ti kha aw. Ka min in khuachia nan ṭhawl lai, ka min in khuaruah thil nan tuah lai, ka min in thawngṭha nan chim lai, kan hngal bal lo kan ti hna lai ti Jesuh nih. Ka kha zei khamnak kong si lo pennak kong si kha. Kan naupa pakhat zong nih pen khamnak kong bantuk a chim le kha kha cu a pemh lo ca si ko. Ka van kal ta ko si law. Nan lam ṭhalo nan i mer ahcun ti vancung in ka run theih lai i an sualnak kha ka ngaihthiam hna lai i ti nan sualnak cu kan ngaihthiam hna lai i nan ram ka damter lai ti thinlung taksa ram ka damter lai chungkhar family ram ka damter lai ti alakan te maw no zethin dih zethin cu kan theih ko e sia pau mi ngaihthiam kan theih ko kan ti kho lo na theih na tuah kho lai lo rawl ulh ti tikah ulh lengmang nak nih tuah kho rawl ul zong hi ti ka rak ul bal ve ti si lo Nikum i rawl na eimi hi rin pek awk ṭha lo. Nikum Bible ca na relmi atu rin pek awk ṭha lo. A thar in ei ṭhan lengmang hau caw. Ni chiar te rawl na ei bantukin thlarau ti rawl ei lengmang hau caw. Bible rel lengmang, rawl ul lengmang tikah cun zohhmanh na fim e fim lo tim lo. Na cawnnak ni me sang e tim lo. Nu na se pa sin ai tim lo. Pathian ṭhawnnak thiang thlarau power nei ti la kha. Kei zong rawl ka rak ul tikah zarkhat ah ni thum in rawl ka ul le ah Pathian mi hman Paul nih an ka chimhmi cu hi bantukin rawl na ul tuk ahcun thlaruk hrawng na phak tikah Pathian aw na theih la ti cu. American a rawl mi zong nan bal lo lai mi lakah kannih cu mihlun kan si caah tikah cun thlali ka phak bak ah ka fapa Ephraim khi atu tangkum hlei kua sang cu mu chim a ngai lo tuk i Maka kha kum thum kum li si lio si cu. A mui te le ai do anu nih chim ngei lo tuk tikan plastic in a kut ṭem ciamam le Jesuh Jesuh khan a khan chiah ko cu a ṭih ngai. Cawnpiaktu kan rak nei lo tikah chim ngei lo tikah a thaw zong pit ding ka rak vel tawn cu. Chim ngai maw ngai ni mam hlah. Kan chetri le kan computer zo la a nor deuh cun a thong col a kuai ko cu. Kan TV hai leng in tikhi a tuah le a kuai. Ah inn ka hlan mi hi kap ti kan tangka tam tuk liam ha hrawh tam tuk le. Ma cu hmun kip zong ka chim tawn i ka van chim ṭhan lo pia. Le Dawri kan lenpi ah hin thil hi ngakchia nan hau tikah hin cawk khawh mi cu cawk khawh lo mi cu cawk khawh lo mi a hau chichi dah cun hi cu pa te ai cawk kho lo ka ti a view a rak cu le mall chung i khi di tim ko cang cu kan nu ning ka do zei kan ti nga hi na fapa he len nak cun ke inn chungah kum peng ko lak ti cu cu ka fapa ti cu zarkhat ni thum in zarchiar te ka ul le thlali ka phak bawipa nih kum khat na tuah la ti cu cu ahcun ka nupi motor mawng rih lo keimah lawng rian ka tuan cu rian tuan bu bakin every week ni thum peng ka ul cu cu ahcun sushi ka tuah cu rawl tong bu rawl cu har tuk cu rawl um lo nak ul cu ul te cu le thla thum ka phak bak ah Ephraim ka chimh ngai lo tuk le aw cu kum li cang cu rawl lio bak ah a thaw zong pet pit ding ka vuak ko cu keimah zong ka ṭap bak ka fapa zong ṭap ka nupi cu ngui thlang ṭap a si zong ah ka si ngam ve lo chim ngai cu ngai lo tuk cang cu kan nu nih ai thawh le kha hlan piah khan kan fapa hi a chungah a tuahtotu pakhat khat um ko la ti Ephraim cu ka van vuak ciamam cu ka tha lo lawng a si ani cu ti khor simi cu motor chung zong chim ngai lo ka vuak tawn cu Mi motor nak hi a tli le a cal bak in a pa sual a cal zong hi a kuai cu a ṭap duh bak lo. Ka kharu har tuk ka min kan len mi fa vuak thlu hna cu. A mui te len ai dawh fawn lungre thei tuk na kan tuah le cu bak cu aw. Thlali ka van ul bak ahcun sual tuk ka van vuak cu Pathian aw ka thei bal lo cu Bawipa nih vik a ka chawnh ko cu ka thinlung bak ah. Ngun chum zei ruang na fa na velh na tlanval lio mi lu na khuai mi kha na thei maw ka ti ku cu. Na na pa sualnak na thei maw nangmah sualnak na thei maw van ka ti cia ka thi cang ka ti Bawipa kha. Ka bok cu le Bawipa keimah misual cu ka si. Ka pa tuahsernak le keimah tuahsernak cu hi tluk ka fapa i dawhmi cung a tlung cang lai ka thi cang Bawipa ka ngaithiam. Ka fa ka vua ti ma nem mam orhang zong ka chawn duh ti lo. A lu hin a ke cu bak cun ni sarih rawl kul colh. Ka rawl hi nili ni ni nga ni niruk ni si le mu nikhat ni in ka thok ṭhan le velo ah ni sarih bak rawl kul cu. Ka ul tikah Bawipa ka ti le ka pa chan in keimah chan in kan sualnak vialte nai cin kan dih rak kan ngaithiam. Kan hruh tuk caah kan rak tuah sual. Chiatsernak cu keimah chan cat cang seh. Cun chiatsernak cu Jesuh nih chan ka chah dih. Na nawl ka ngai bak lai ka ti. Ka fapa te cu a lu na ke tiang ka zun lengmang Jesuh min thluachuah ka pek ka si ti ma si nai sai hlah. A hong ṭhang deuh deuh, hong ṭhang deuh deuh i Bawipa nih khi ti khin a thlen cek ama kong i tek khan ding sau tuk. Atu cu a mui te na dawh tu khual i kum khat nak kai sele. Khual ka tlawn kar zongah papa keimah ka um ka nu kong phang la ka family ni ka nau le kong phang la mirang hola mirang bantuk si computer ka thiam motor mong ka thiam tuk zong na ka hmuh ko hi zeihmanh phang ti la cu kai lom kho ning hi Pathian nin ti Bawipa fa an petu Bawipa na lomter na fa thlen cu Bawipa ca fawi tuk canang na thei lo le sik thlor na sik cu hei chim ahcun ti nu le pa nih ngaihthiam nun zong neih nai sai lo ka fale ngaihthiam nun neih na si ti na mul maw nu le pa nih Bible carel huam nai sai lo rawl zong ul ṭung lo ka fale Bible carel ul na si ti cu chikhalu cu kha kan cawn ṭhan te lai kha a tawinak tein lawmhnak biachim pahnihnak ah Sam 50 Sam Samfung sawm Samfung 50 relnak 14 ah Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak si ti. Kan nupi le man nih rawl thaw te nan kan chumpiak tikah ka dawt na rawl chumhmi a thaw tuk kan ti hna an i lawm bak cu. Father Day ah angki ṭha tein kan cawnpiak i ka dawt kai lawm tuk e kan ti an i lawm tuk cu. Pathian nih hi vialte thluachuah rel cawk lan le an pek ah ti lawmhnak bia chim thiam lomi cu kha Mirang pawl khi oh Mirang pawl oh si ko seh Mirang pawl nih thil an kan pek tikah eye contact mit zoh te le smile ni bu tein thank you kan ti hna lo cun mi hrut an kan ti ko cu oh pek ṭhan zong kan duh ti la lo cu oh hi zong le hi zat Bawipa nih thluachuah an pek i lawmhnak bia chim bal lomi cu fim lomi na si la kha Curuangah kan zun kan zun khawh ruang zongah Bawipa kai lawm tuk ee Bawipa ai lawm tuk lai cu. Oi khat ni kul ni khat rawl ka ul le rawl kul lio ah ka nupi le ka fale an um lo city cung ka ṭhu ko. Bawipa nih bu bu fang pakhat te kha ka hmuh te lakah khin khi ei na duh maw ti le Bawipa ei ka duh lo ei ka duh ko nain tu cu ka duh lo ka ti. Bu fang pakhat nakin nangmah kan duh deuh ka theih ko ti. Na kalnak paoh na chim la ti le ka philhnak zong tampi ve mu atu vik ti a ra le mu. Bu fang pakhat ho nih dah ser ti cu. Bawipa nangmah nih ser ti. Atu hi hong ka zoh law dawrawl ka nek khin ka khin bu tlami ka lak lengmang khi aw. Amah belte dawrawl ei ahcun kei cu rawl tampi kei khawh lo caah nganh lengmang hau cu amah khi a ṭha bak lomi cu. American zong ah puai tu an hlonh lengmang ka sik lengmang hna cu. Mah ca khan mah bufang pakhat hi thluachuah kan pekmi hna si ti. Bufang pakhat hi ṭha tein kilkawi law lawmhnak bia chim law ti thluachuah tampi kan pek hna hnga ti cu. Atu cu tangka le inn le lo lo lawng thluachuah nan rel ti cu aw. Zunzun khawhnak zong hi thluachuah si ti nan thei lo ti cu. Khual ka tlawh mah ka khan kan nih chung zong cu nu cu zeiti hmanh kan nu ka dawt zeiti hmanh buh rawl le hlonh lai lo. Laitlang kan um lio buh kong hmanh ah kan buai cu mu. Me cu chim rih tuah hlah. Sifak tukmi kan si Pathian a ka chawnh cang hi ka ti. Cu nu cu tihang ai rawk lomi zong kan hlonh ti lo bu zong kan hlonh ti lo. Thluachuah rel kan thiam deuhdeuh thluachuah kan hmu deuhdeuh. Kha lio caan ah khan minu pakhat cu fa a pawi kho lomi si kum kua thla kan campi i fa te fa te Bawipa nih pek. Cu nu cu a nau inn kha ai rawk cang caah doctor nih fa na nei kho ti lai lo pakhat lawng hin na za cang an ti. Sihmanhsehlaw nikal nih ka rawl ul ti ka thei caah fapa te ka duh tuk i ti. Zei kan ti hnga ti a dang zong nih thlan cammi ka rak tampi ve lai. Le ka kha Kei nih khan ka ba tuk i chawnh ka huam tuk lo ca khan thla kan cam piak lai ka ti. Ti khet li kan caw piak i pek caan um lo nan in hla tuk ca te ka dam tikah kan rak lak te lai ka ti le. Ma cu Jesuh min in nau in thar kan pek, fapa te kan pek ka ti. Ka van di i kan i ton tikah cun e ka u ha siapa kan doctor nu a khuaruahhar taktak ti. Na nau in hi zeitik hmanh a fa pawi khawh lonak si ti. Atu hi fa na pawi cang a ka ti ti cu. Atu cu an nei cang hi can ti cang mu Bawipa na zaangfah. Khakha thlacam rawlcam a ṭhawnnak cu. Baptist kan pale lakah Timote parang kha aw nem ngai mi ti su aw. Kan rak sawm i zeithla kan lawh te hnga kan ti bak. A van kan cawnpiak chira chikat a kan cawnpiak cu. Aya American a lu na poh chira chikat kar. Fanei kho lo Baptist kan pas nan rawl ul tuk le ti. Atu i Sang cem farnu zong kha nau nei kho lo cu thla campiak i fan nei bak cu. Kei zong nau pawi kho lo mi minung tampi thla campiak i fa pawi min tampi ve mu. Kha cu van kal tak rih sih. Le hika zawn ah hin lawmhnak chim hi keimah upat thawinak cu si ti Bawipa nih Cathiang nih Salm fung 50 relnak 23 ah lawmhnak chim hi keimah upat thawinak si ti. Hi zong le hi zat thluachuah rel cawk lo kan pek in lawmhnak bia chim hi na rak chim zungzal cang lai thaizing thawk in mu. Thawngṭha bia kan ngeimi hi zei kan ti kha a tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai. Tuah nai sai lo. Rawl cam a ṭha ti tuah law ul tuah hlah law zei na co la. Bible ti ṭha ti rel hlah law zei na co lai. Rel taktak tu thlacam taktak tu nih nan co lai. Daniel cu Jerusalem lei hoi in innka thlalawng pathum nei i a on na i nikhat ah thlalawng pathum um i voi thum ai ṭhial i voi thum a cam peng. Nikhat ah voi thum a cam. Kum khat ah cun tam tuk tang lai zo hmanh. Kan nih cu cam kan huam ṭung lo. Bible cel kan huam ṭung lo zeitindah Pathian lei cu kan ṭhawn khawh lai. Si lo maw? Thlarau tirawl ei lo pi ahcun. Cu ruangah cun ka dawtmi miphun hawi vialte hna Malaysia ummi cu hi hmailei ahcun nun tam nun a cawng lomi zei kan ti khan na nun a ṭhang kho lai lo. Ca cawng lomi ca thiam lo si, nun cawng lomi zumtu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak na co ko zongah nun na thiam lai lo. Vawlei sari thlarau ṭhawnnak lawng ngah lo, minung i chawnhbiak ning zong cawn hau, vale upat ning, nupi le dawt ning, pulpit cung caan man ning, thlacam cah ning kong te na thiam dih hau cu. Meeting tuah te na cawn hau cu. Cawn lo bia thiam khawh si lo. Kha cu van kal tak rih si. Lawmhnak chim rim thaizing thok cun zoh hmanh. Na thawh bak hin dakaw e Bawipa dam te na ka thawhter kai lawm tuk e. Bawipa lawm hnga maw? Lawm! Ka va a dam e, Bawipa na dawtnak thawng ka fale an dam e. Bawipa lawm tuk lai cu. Atu le bang cu hi thluachuah nan co tuk. Kan van tlonlennak ah kan chairman zong siseh dah mu kan tlonlen ṭi hawi pawl ka zoh hna tikah ah Bawipa thluachuah nan co e, nan co tuk hi mu ka ti lengmang hna cu. Kha van kal tak rih si. Cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi ca khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si ti. Order a ming bantuk in a chim cang. Salm fung za le fung sarih relnak pariatnak ah hi zong le hi zat thluachuah rel cawk lo kan pekmi hna ruang hin lawmhnak bia nan chim hrim awk si ti rak thok ve. Rak thok. American kan fale pawl khi American chuakmi pawl khi atu ka fale tlangval pe American chuak an si. Thil pakhat tein ka tuah piak i thank you ka fa ka ti lo cun papa an ka ti colh. Eh sorry bak si thank you ka ti colh ve hna cu. Ka tuah piak hna zongah thank you ti lo an duh lo. An pem khi bantuk le khan an nih cu an cawnpiak ve mi hna si mu. Kha bantuk kan Pathian nih rel cawk lo thluachuah pekmi Bawipa kai lawm ti hi thaizing thawk in na thawk bak cang lai. Tuk ma tak dai thlang na nung ti lai lo. Zumtu mi piangthar cu fim tein kan tlong lai cung cu oh burbuluk lo tlon ding si lo cu. Kha duhmi hal. Keimah ka pianthar tuzan hi rawl kong ka chim la ti le nazi zong hi ka chim an ti hnga ma tu hi pahra pe tlin dek cang hin. Ka piantharnak kong tlawmpal chim ka duhmi cu atu ka van chim laimi ti si le kei cu ka sual tuk nani cu mino nan si ding kan thei lai lo mu. Hika Malaysia hin Thailand i ka va vaihnak ah Bangkok in ka nu ka chawnh. Ka nu tu hi Bangkok ah ka phan le khong tlung men la ka ti le ka fa zei kan ti ka hong tlung ti le passport zong ka nei lo. Hi khi ti bakin khi ka ka kal le Dawei lei khin Rangoon ka phan. Takhan ka va tlung i kan nu ka ṭhit i ka rak ra ṭhan. Minung 24 nih in ka zulh kan phan. Cun 2000 ah ka tlung ṭhan le kuam kal ka duh caah khan ka nu nih a ka zoh le ka fa ramdang na kal la lo. Hiti ning cun si kho bak lo zu na ding tuk ti. Ka nu Zeitin thla ka um ne la ka ti le kan in cawnpiak ta la ti si. Ziam he camping cu voi sarih hrawng mei ka kai cang le ka pian ka thar khawh ti lo kha. Cu hmanh ah Lai pathiam lo amak mi lawng ti sin ka kai ka piang thar kho bak lo kei cu. Khamnak kong cu ka thluak in ka fiang tak cu. Cu zong ah cun vanzang kan pastor pa cu min ka phil cu. Ah amah nih khan a ka cawnpiak cu. Ani ka khamnak kong cawnpiak zong a thiam tuk mi si lo. A dang ah ka cawnpiak tu an rak thiam tuk cang le mu. A ka halmi paoh ka thei cia lawng ti si piang thar bak lo. A um tuning cu thiang thlarau kai tong bal lo. Nan nih zong khamnak kong fian ngai tung i ti pian thar lo nai sai khawh so. Ka zong hei ral ding aw piang thar bantuk um tung pian thar lo hil tlak nak dawh si. Na chungah a thiang thlarau tette um maw? Johan kuat khat angan panga hme para ka ti kha. Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi cu a lung chungah Pathian nih tette khannak bia ngei ti cu maka vancung kainak cu va ṭah le va view theng lu cu le maka cu chiata ko si lo ka nu nih nisri rawl ul kan nu nih ka pawng na ka ṭhut hnawh a ka cawnpiak chung vial cu ka huam na lo te ngei peng le a di bak zu ding cu khua ka ruah hin ka fale ka kan rak um na cu ka thi bak lak ti le ma cu Ninga hrawng a phak ah khin ka nu kha a der tuk cang le ka nu ziam hi ti na der. Mah hi ka hong tlun mi hi ka capo pa le nai nuam lo hlah maw ka ti le ani ku cu. Kan nu nih khan na hrut ning hi kan nu hi nangmah dawt ca rawl ul cu ti le rawl te hna cu ruak the ve lu cu aw le rawl va ulnak ah khan believer ah khan ka nu le ka pa cun um cu aw believer ve lo khan ka khup kai bil ti le pulpit lei ka hoi ti ku cu ma khan aw bak na ka chon ti vancung mi Pathian nih mu ngun chum nu pulpit lei khi zoh ak ti le ka zoh ti ku cu ruak kuang khi um ti le ruak kuang khi a chin ai ong ti cu na thlarau bak khi a chuah lio bawipa na ka hmuhter ti le na fapa khi vancung pennak chung a lut cang khi ak ti ti cu ani kha thlarau le fimnak kan neih tikah khan ka fapa ai thling bak lai ti a ruah ve a zumh ve Voikhatnak ka tlung vancung pennak kong ka chim a sullam an thei lo. Voihnihnak ka tlun ka nu ka ṭap cang. Ka fa ruak kuang in a thlarau thaw lio pei vancung pennak na fapa lut cang khi ti atu vancung pennak na chim atu lawng ka pem ti a ṭap ve. Le mah cucu ka kal lai ah khan san tha i thlacamnak an tuah. Cuacun zu ka ding le ka tlolh ding ma hoi cu ka ka mak lo ning hi mu. Ka nu nih hin a thaizing i Malaysia kal eh kuam kal kai thawh lai tein ka tai ka ku le nu le dawtnak khuaruah su. Ka nu hi kum 20 le kum nga hrawng thla cam hnu tin kum cu khalan vialte ka sual tuk cu le ma cu cu ka nu biaphuan mi amak ka ti mi cu ka fa atu ahcun nai thleng lo lampi ah nai thleng ti la ti le khua ka ruah mi cu zia atu cawnpiak i thlen lo lampi thlen cu a si kho bak lo kan nu le hna an rak mak ve ning cu Ma cucu Rengkun ka phan ka ding tuk. Hrokhol tuah ka duh caah hotel ah kan um cu. Rengkun ah kan nei club um cu, day club um cu nan thei ma thei teng la lo cu. Ramdang a ummi timbawta pawl ka hawile pawl tluk ah khan kan lam kan kan vak ku cu. Ma cucu kuam tikul ka kal lai zan ah hin zinglei pathum bak ah hotel ka phan. Ka nupi khi mi fel bak si aw. A rak ṭahnak a mit zong phing dih. Le zurit bu bak in kai thawh ko. Ṭap bak. Kha bak khan kan nu cu Sangpui nu le pa na khan rak um mu mithi Sangpui pa kha mu kha khan ihkhun cungah hin ka ṭhu te. Hruh bak kai tim te. Van le vawlei sertu Pathian Va kan hal ah khan hi bantuk kan hal ṭung lo ka ti ti. Falam ah khin dakaw CCOC in kan lio ah Bawipa va kan hal. Va kan halmi cu zei bantuk minung an si hmanh ah nangmah an ṭihmi na nawl ngaimi lawng ka duh. A zei bantuk si hmanh cu hong ka pe ko tiah ka rak nawl bal ti. Nan a pekmi keimah lukhui hmang pa pek ciammam ai. Kha kong cu van sar man ahcun tam tuk lai mu. Le ihkhun tang ka lam ah ka lau tuk le ka ke ka cawi colh ti. Lungzawtnak depression ka nei ko cang cu. Mithi sangpui pa ka fim tuk i zoh hmanh u hlawn tawi hi pakhat ka something an pa maw ngeih tuk maw zeitin dah um ko cang hi nan ven hau kan ti ti cu. Rawl zong ka ei bal lo ti ti zong ka ding lo ti molh bak kai tim ti. Bawipa ka va hi kuam tukul in van lawiter ṭhan American phatter hlah asihmanhsehlaw ka thlen piak. Cucu lawnglawng kan tangka zong ka duh lo. Sifak fa tuk ka si. Sifa hi a dong tiang bak kin lai ka va tu ka thlen piak ti ka ṭap ti. Ka nu thlacamnak le ka nupi thlacamnak ṭhawng tuk le kuam tikulh ka phak bak ahhin ka hawi le bak motor pahnih khat in an ka don le inn lawi lo bak an nih khala bak an lam ciammam ai. Cun Ka kawipa Thlalian Thangzang Thlalian kan thei ko la cheu nih mu. Kawi thla nih khan hong ka leng ti le zarhkhat zarhhnih ka van um bak ah khin ka va leng. Ihnak khaan chungah ka khup kai bel le kawi thla kha nupi cakuat ṭial. Van le vawlei sertu Pathian ti lengmang mi na um um lo ka ti ko. Ka auh cang. Ka hawipa Nanra pa kan ti le Sa Ṭial Lian Thang le keimah nih kan sa pa Nanra pa kan ti le amah rawl tuk mi si aw. Kha pa kha rawl lengmang mi si le Bible ca cu kan i suai nui pah tawn le atu i Luke a ngan 11 a hme pakua in 13 tiang kha a ka rel ter le ka rel ko nan zei ka fil lei lo mah kha caan kai ṭial le ka zala kai sen ka kawipa thlalian ka lennak ah cun van le vawlei sertu Pathian na um um lo dingfel te ka um ka duh zuphiat ka duh nu le pa ca tuan ṭha ṭial ka duh thluachuah mu ka duh ve ziah Pathian kan kawl lengmang crusade zong ka kai lengmang ko kai thleng kho lo hi Pathian na um taktak ah cu tuzan ah ton kan duh ka thinlung in khar vialte ka on dih ka tong ve Bawipa ka zaangfah tiah thla ka van cam ciammam Thiang Thlarau nih a ka toih ciammam i a ka kuai dih ko ka ṭap lengmang ka ṭap lengmang a dih kho ti lo ka mitthli cu a khat cang Bawipa mah hi nangmah na si maw ti a ka chawn lo sihmanhsehlaw ka thinlung vialte dai dih khana khan rawl ka ul colh kuam tikulh an rawl ka ul lengmang i American ka phak rawl ka van ul thluahmah tikah cun Nain American ah tangka voi khat cu ka tlu. Sushi dawr ka tuah tangka lak tampi ka hmuh tangka cung ka rak um i ka kha Bawipa nih duh lo caah ka kong chim ding a tam tuk. Hma te hna a ka neihter cawl kho lo bak na ka tuah. Ka ma te hna American an dam kho bak lo. Rawl nak an dam cu ka kha. Lekha tikah rawl ka van ul i kum hra hrawng ka van kal tikah cun kan nu kha bia ka hal. Falam i thla na rak cammi kha Bawipa nih let cang maw ka ti le a ka zoh le ka khuaruahhar ti minung an i thleng leng luang le nangmah bantuk ai thleng mi an tlawm ti la ti ka lungthin cu theih theih tuk cu aw zohman law kei cu ka ruah cemmi cu zudin lo tiang a si kho bik ah Khrihfa pa tiang khin na va si kho te hnga maw ti ka rel ti hi bantukin Pathian nih hman lai vawlei cung Laimi kip nih an sawm te lai mi vialte nih thluachuah an co lai timi cu ka ruat bal lo ti ko asinain minung cu ti Siama nu khan nih thla rak kan campiak i kan nu bia chimh cu na nungak lio i na nungak dawhnak par hmanh tlan manh loin kum li chung Pathian ca retheih na rak pekmi kha atu thluachuah buram nai thok cang rak ti ve le kei nih ka timi cu nupi ṭha cu hlawn vialte na sung de timi nangmah na si ka ti ve mu nangmah ruangah thluachuah kan hmu ka ti ve atu zong rawl ul tuk i thla ka campiak tuk i kan hnu le ka dir pek peng ca ka kal kho peng ve le kha ca khan i ka hin Rawl hi ul law Thiang Thlarau ai tong bal lomi nih Pathian na zumh cang, khamhnak na co cang, Thiang Thlarau cawlcanghnak na thei lo. Cheu cu mu. Mah ca khan cucaah hihi kan chim hna ti. Ho nih? Jesuh nih. Pastor nih kan ti lo, evangelist nih kan ti lo. Jesuh Khrih nih hihi kan chim hna, hal ulaw pek nan si lai, kawl ulaw nan hmuh lai, king ulaw innkhar hun piak nan si lai, zeicahtiah a halmi paoh pek an si lai ti. Atu i hal kong kan cawng. A hmasa bik ah sual phuan, a pahnihnak ah lawmhnak biachim, a pathumnak ah hal. Hal kong kan cawn caah zeicahtiah a halmi paoh pek an si lai, a kawlmi paoh nih an hmuh lai. A kingmi paoh innka hun piak an si lai. Nannih hringtu pale hna lakah nan fale nih nga nih hal hna tikah rul nan pe bal hna maw ti. Arti nih hal hna tikah teh tlang ngai kuang nan pe bal hna maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh hna ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun amah kha thil thiang thlarau halmi cu zeitluk in dah pek chinchin na lai timi hi ka van hmuh tikah Bawipa na thlarau cu ton ve ka duh hong ka tong ve tuah ti ka au bak i a ka ton bak hi bantuk kai cang thai. Kei hi American ah hin ti Pathian pennak hi kawl hlah ning law millionaire ka sinak sau tuk cang lai. Sushi tuah keimah nih training ka pekmi khi millionaire an tam tuk cang. Zarkhat ah ka income hi dollar thong 14 in thong 20 le thong li karlak ah sau tuk rak um cu. Cu vialte hlawt nu bantuk kai cang cu. Bawipa nih a ka zaangfah caah. Cu ruangah cun hika hin hringtu nu le pa man nih hi tluk nan ṭhalo ko na nan fale kha dawt thil ṭha pek nan hngalh cun sertu Pathian ka thiang thlarau halmi cu ti ho nih Jesuh nih hal kei zong ka hal bak ve. Khual ka tlawnnak ah minu oh kha mak cu mak cum ko seh dang ka van ti lai. 2016 kum dong ah khan kan nu nih kum thar zan ah ka dawt tu zan cu kum thar na kan donpi lai mu ti elaw ka ti. Zeidah kan hal lai ka dawt ah ka ti le kha kan nih chung tangka hal hau lo inn hal hau lo zeihmanh hal hau lo tukum cu ka nupi le ka fale nih thiang thlarau nan co khawhnak ding ah thla kan hal lai ka ti thla kan cam lai ka ti Hasia kha a nungak no ka ti a nungak pah cang thiang thlarau ai tong bal rih lo kan nu kha CCOC kal pek thiang thlarau ṭhawl ṭhawnnak cawlcanghnak thei lu cu Hihi zahan zong ka chim cang kha chungkhum thlarau nan co cheu cu ṭhawnnak nan co lo. Ṭhawnnak timi cu atu ka nupi America na um i hi kan kum i kan i chawn lengmang i nu le va kan sinak hi ai pehtlai peng ko. Kha bantuk kan chungkhum thlarau nan co cang van cu nan kai te ko lai sin. A ṭhawnnak taktak cu ka nupi sin ka kal tikah a a power vialte ka tong khawh dih. A lumsatnak a hmurka kha ka feel khawh dih. Kha bantuk khan a cheu cu cunglei ṭhawnnak nan co lo cu. Cunglei ṭhawnnak conak timi cu van chim a sau tuk lai ca khan mu. Mah kha zong kha rawl camnak hal ding si aw. Mah cu tan ahcun rawl kan un i kei cu khual ka tlawn peng tikah Mengku le Chinchin nu kan Khrihfabu nubu pawl nih an sawm hna le ka nupi cu mining za a pang ti si aw. Thlan van cam tikah Thiang Thlarau nih toih ciamam i a lu le taw zong ai let dih a hrut ku cu. Kan Khrihfabu pawl nih e Hasiapa nih thla cammi thluachuah si cang ko hin ti. Cun Hasia kha tlawmpal kum cuka cum kum chiang phiam ahcun khem ah va kal ciamam i thiang thlarau rak toih ciamam i a hong tlung i mi mi vialte lakah khin a ka kui ṭap thluahmah ko kei zong ka ṭap ve zeitin dah si ka ti papa nangmah bantuk pa kan neih hi cu ka van ṭha tuk rawl ul pengmi pa ka lu a thluachuahnak ka pek pengmi zoh hmanh thiang thlarau na ti lengmang tutan khim ah kan i tong ve cang ti kan Pathian in sunparnak co ko seh kan halmi ka sui si lo ngun si lo motor si lo a theih tuk khi bantuk pri chim hlah na fale pianthar zong a theih tuk cu ngeihthiam nun hi nei lo toidon nun hi nei lo a nawl hi ngai law dinnak tiva bantuk luanter law mi cungah ṭhatnak na tuah khawh lo cun ṭhatlonak tuah hlah Pathian duhmi na chim khawh lo chim fawn hlah hi bantuk na pem tikah vancung pennak na chung na lut ti lai kha kha bantuk ahcun kan fale piang tharter hna hau maw nimam Stephen Ephraim zong keimah tiapi sang tu keimah sang deuh tikah anu lungre thei ka dawt na fale hi ti cu bantuk chim hlah Pathian nih thei tuk ka ti cu aw zalo van le ceu sa van le ceu ka som lio khan khem an va kal tikah cun kan nu zong kal ve keimah cu khual ka tlawng peng le an hong tlung ciamam le papa kan nih cu kan tuahsernak tel loin Khrih a vel thawng kan i vancung kai ding kan si atu lawng kan lungfiang papa kan i lawm tuk kan ti kai lawm tuk atu cu vancung kai ding kan si cang ti atu zong khin Ephraim cu worship hruaitu ai cang ve Bawipa na kan zaangfah cu ruang cun nan innchungkhar fale piangtharnak Bawipa nih theih dih nan hermi vialte theih dih kha ca khan tutan kan cawmi na pem ahcun hal hau lo tein pakhat hnu pakhat an ra peng lai vawlei thluachuah lawng na hmu lai lo vancung thluachuah na hmu chi lai kha tu mi tampi cu American zong ka ti cu thla zong cam huaha lo Bible ca zong rel huaha lo chera zong ṭha te pek huaha lo cu i credit score i rem rem i tangka kawl kawl i inn cawk Pathian a kan pek Pathian pek mi si lo thazaang man hell tla ding mi ka man ang rum deuh vancung thluachuah inn le lo ra hmasa lo fanu fapa pianthar nu le va dawt tuk si ding lungtlin toidor nun tangka cawk khawh si lo ngaihthiam nun inn in thlen khawh si lo vancung thluachuah Bawipa nawl ngai si cu zei million zong thlen khawh si ṭung lo hihi nan co nan co ahcun hi kan cawn te lai hnu ah mu nan co ahcun vancung kotka Bawipa nan hon piak hna lai cu a dih kho ti lomi thluachuah le peng lai a lut deuh deuh lai Pathian ca na sian deuh deuh lai a dih kho ti lo khi kal peng lai cu atu kan mah zong kan si ve cu kan pa vanram zong si ve khi kha cu kho cun hi ka hin Jem a ngan pakhat relnak panga sihmanhsehlaw fimnak a baumi na um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih pek ko lai ti Bawipa nupi le fale cawnpiak zia ka thiam lo ee nangmah duh ning tein hruai ka duh ka thiam lo ee fimnak rak ka pe Tahchunhnak ah pastor le Khrihfa pa zong nih Bawipa na turun hi minung duh ning hruai nga lo ca hi turun hruai ka thiam ko nak ah fimnak rak ka pe Israel mi nan hal lo le Bawipa nih sik cek hna cu Solomon man nih saṭil thong eh thong ring lo a thah hnu a pei khangthawinak biakṭheng tangah Bawipa nih a zan mang ah ton ciamam i Solomon hi vialte rai na thawimi zeidah hal na ka duh Chim tuah ti le Solomon nih zeiti ka pa David ruangah thluachuah na ka pek i Israel mi leidipnak i a tam deuhmi minung hi zeitin dah ka hruai khawh lai cu hruainak ding ah cun rai ka thawimi si hi vialte minung hi nangmah duh Bible kha ka van sermon cu mu nangmah duh ning tein ka hruai khawhnak ah fimnak rak ka pe ti Bawipa nih zeiti Solomon ka fapa cu ruang rai na thawi rumnak siseh ral teinak siseh nangmah na huami na rawhralnak zong na ka hal lo fimnak na ka hal kan pek na ka hal lomi rumnak le minthannak kan pek chih ti tuk hmanh kei zi kei zi dah ka hal rum ka duh lo ka ti minthan ka duh lo ka ti Laimi nih rum le minthan kan celh lo Kan hal duhmi cu thawngṭha ka chim tikah ka aw thluachuah na pek lai ka ti. Ka lu na paoh thluachuah na pek lai, ka tongmi paoh thluachuah na pek lai. Cu lawng bak kan hal ka ti ko. Ka thin a tawi tuk caah ka thil in uk lo cun ka thin hang lengmang lai rian ka ṭuan kho lai lo. Biachim ka thiam lo tuk caah kai palh lengmang i thla ka cam zong mi zawn dam lo, thawngṭha ka chim zong mi nih thlen lo cun kai ngol colh la ka ti ko. Kei cu Pathian rian ṭuan ka duh ṭung lo. Nangmah nih na ka fial ruang ka ṭuan mi si ti ko cu. Rawl ka ul tuk caah Pathian nih na ṭuan lai tiah ka ti peng ruang ah dawh ka ṭuan mi si ko cu. Oh, keimah cu Pathian rian ṭuan ka ṭih tuk cu. Oh, zeruang ti cun Bible siang kai lo pi thawh cu ka ṭih tuk cu aw. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kal, na kum vialte phan cang hi lawng na si ko hi, kan hman lai, na lu na paoh ka lut lai, nangmah hmang in nan Khrihfabu zong ka rem lai ka ti cu aw. Na Lai miphun zong nangmah hmang in ka sersiam lai ka ti ruang khan ka ṭih tuk nain kan nu ka chimh le Pathian nih an ti ahcun na kal ko lai ta ti le aize kan kong chim an tam tuk. Pathian rian ka ṭuan ka kan sifah ning cu inn bill pek ding hmanh kan nei lo aw. Mi hi an khuaruahhar dih cu hi cu nak nei lo pa ci ho nan sawm lai ti cu. Nemam cu atu ah cun an van hmuh ciammam le aze Indiana Thawng Lian nupi nih Sa Thawng Lian nupi nih khin na min hi Abraham ah thlen ding si ti cu. Motor sen te na van mong Indiana hona kan cun hi cawnnak nei lo biachim zong thiam lo zeitin thlom ti ka ka DC khi tluk i living standard a sang in mana fak mi khi zeitin dah nupi le le riantuan zong ṭhawn phone ṭung lo. Mirang holh zong thiam ngaimi si ṭung lo, ka lungre thei tuk ti cu. Atu hi nupi le fale sinah umnak caan nei lo tiang van ka hman tikah cun na min hi Abraham ah thlen ding siak ti cu. Abraham kha mu amah nih cun capo a sei le Pathian nih an hmuhsak lai mi ram ah kal tuah ti tikah khan Bawipa nih mi nih khuatlun na kal lan ti le ka thei lo ti ti. Kha bantuk khan nang zong hi blind bak in na kal ti cu. Ong To saza Ong To nih cun a timi cu saza lian phung Khrihfabu pakhat kan sinak in thei dih cu. Saza lian saza ṭi lian thang Pathian rian ṭuan i khuar salim lo ti. A ruat cu tlangval bak si ti. Ka u Sailo pa hi Pathian rian ṭuan mi khuar si lo ti. Sailo te pawl an tlangval dih cang, Pathian rian ṭuan rih lo bal siang kai lio si. Bawi te pawl an nungak cang, Sailo nih rian ṭuan a ṭhawng tuk a ṭhu san lo ti. Nang na fale can tete nupi na rian ṭuan khawh lo. Inn hlan chombu ah bak i kal timi cu vawlei cungah a si kho lo ak ti cu. Zumhnak timi cu a um ciami zumh si lo cu. Mainat bak khi zumh si cu. Atu cu Bawipa nih thluachuah rel cawk lo kan pek tikah an khuaruahhar dih mi vialte. Inn le lo in zoh fale nang ka kalnak pawn ti ko cu nangmah zo Pathian um ti lang ti kha hal kong kan cawn caah cu ruangah cun thluak man ka thiam lo, hmur ka man ka thiam lo, ka ral a chia tuk, Bawipa rak ka pe, rawl thla cam hal pe. Hi fimnak a bau mi nan um ahcun ti. Meeting ah ka thin tawi tuk, thinsaunak ka herh e. Hal khawh su. Hal ding ah ta Thiang Thlarau ṭhawnnak zong hal khawh. Nan hal lai. Kha tawinak si ko seh. A van sau ngai cang ti. Rawl kong ka chim man rih lo he. Hika zong ah hin Peter le Johan te hna kha mizaw an dam, khuachia an ṭhawl, mithi an nun tikah an khuaruahhar tuk. An tlei bak hna, thong an thlak hna, fung an tuk hna ci lak in. Khoidah kan hmuh? Lamkaltu a ngan pali chung vialte ah khan a tawinak kan lak ka duh caah lamkaltu a ngan oh si ko a ngan pali mi pakhat khan ra na rel thluahmah cun a tanglei ah khan an tuk an tuk na i thong in an chuah hna tikah thong chim an ṭih. An kan velh ṭhan lai, kan ṭhuat lai ti an phang cang. Cun inn pakhat chung an lut i thlan cam tikah 29 nak zawn ah I mean Osco 29 nak za cu cucaah atu cu Bawipa an kan hro hi kan hngalhpiak law kannih na sal rual nih hin na bia cu ralṭha in kan chim nak hnga le hnga nak hnga nak hnga an nawl mu nawl kan pe. Mi nih damnak an hmuh nak hnga le hnga nak hnga na kut cu sam law a thiangmi na sal Jesuh min in khuaruahharnak le hmelchunhnak cu um ko seh tiah thlan cam. An thlacam a dih bak ah an i pumhnak le an in thlacamnak kha Bawipa nih hninh bak te. Thiang Thlarau in an khat i te Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim te. Dalat khual ka tlawnnak ah pastor pa pakhat nih anih cu pension hmanh la cang, Baptist pastor si. Kan zoh lengmang i nangmah bantuk thluachuah hmu lo cu hmu ding um lo te. Mi inn chung in a lu ah thla na cam tikah hin thluachuah hmu lo ti na phang ka ti cu. Ka khuaruahhar cemmi cu ti DC khua ummi khi tluk in man a fakmi nupi le zong rian ṭuan lo, mah zong rian ṭuan lo, aho nih lahkhah pek lo, thawngṭha mi chim i thawh timi cu vawlei cung ah si kho lo ti cu. Nangmah kan anih cu Reverend Pi an si nan hung crusade ka tuah hna le ti thluachuah co tuk tu hi. Atu bak khin rawl ai thok a tar cang cu. Kan pa van phungchim ngai ka phungchim ngai ti tampi a din sanpiu ei i pastor la kha zong kala ti lai lo ti cu ka khro bak har te. A zumnak ṭhawng tuk. Na thawngṭha chimmi tuan tein rak pemi si law van ah thluachuah Bawipa kan hmuh cang lai ti. Atu hi ti kan khuami vialte nih Jubilee an ka tuah piak lai caah khitluk i Dallas i kan pale tammi ah khin na ra lai i ka lu cungah thluachuah na ka pek lai ti. A ruang cu nangmah ruangah vancung pennak ka pem a ka ti cu. Kai lawm tuk ko nan siapa. Kei cu January, February, March thla rong cu Australia ka um peng ca ka hong kho lai lo e ka ti e ka theihthiam ko ti ve. Le kha bantuk ah tete khan ding a tampi tuzan ahcun khalawng si ko seh law cucah cun hi ka zawn ah lamkaltu 12 an thi ding zoh hmanh a cheu cu an hngawng an cik hna chukbaling an thlai hna chiti an keu hna an ṭi maw ṭi nemam hlah Paul hna hi Jesuh nih a ka fialmi rian ka lim poah cun an duh le ka that hna seh ti le ka kal lai Jerusalem ah ka hong an ka tan lai ti thei ko te a kal an tan ko cu te khuaruahar ding um lo ralṭhatnak ca thlacammi pawl an si kei zong ralṭhatnak ca thla ka cam vawlei cung khiar ṭimi ka nei lo zeihmanh ṭimi ka nei lo vawlei cung hmailei in bil kan pe kho te hnga maw an kan sawm hnga maw sawm ka rian si lo kei ka rian cu a ka sertu Pathian nawl ngai ti nun lawng si ko cu nan nih zong pianthar lawng a za lo thla tam deuh nan atu kan chim kan cawn nan cawn nan thei ciami vialte a tak i nunpi khawhnak dingah rawl ul lengmang oi khat oi hnih ul si lo ul lengmang le ul kong kan cawn lai ca khan van kal ta ko si law cun a phun zakibi thlacam timi kha Israel ca thlacam u ti Bawipa nih Genesis Genesis a ngan 12 relnak pathum ah nangmah thluachuah an pe Genesis a ngan 12 relnak pathum nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek hna ve hna lai i chiat an sertu kha chiat ka ser ve hna lai ti. Vawleicung miphun vialte nih nangmah thluachuah kan pek bantuk in hin thluachuahnak kan pe ti an ka hal lai ti. Israel mi cu Bawipa nawl an ngai lo tuk i an naupa Joseph man a zuar ngammi miphun an si. Israel mi a ṭhin ka ci lo tak hna cu. Curuangah Pathian nih a dawt tuk hna nan Bawipa an dawt lo caah Israel ram cu tuchun ni tiang hngilh an nei bal lo. Muslim nih an kul hna i Muslim nih an doh hna poah ah Muslim rel cawk lo an thi zungzal. Israel min tei kho bal hna lo. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah lungte in nei bal lo. Curuangah nawl ngai lo. Zumtu na si ko na nawl na ngai lo ahcun vawlei na ca har peng ko lai kha. Kan cawnmi vialte na theih ciami vialte nunpi khonang rawl na ul lengmang lai Bawipa nawl na ngai tikah vawlei hi na ka tang na chiah te lai. Vawlei hi ka tang ah ka chia. Cheu cu nan piangthar ko nan straight bak nan tei kho lo kha thintawi bak man. Thintawimi lai mi pawl kan tam kho ning hi mu. Thintawi ṭhat lonak kong YouTube ah ka chimmi an chimmi ko kha. Hika zawn ah hin oh chikhat te mu. Tuak man Israel min kel lo ning cu Joseph to kon zuar ko si tuak man. Eh nan naute ka si eh a angki an phoih thor an eh kuar an thlak ṭa bu bak an zuar ko cu. Cu tluk i a ṭhalo miphun zei thluachuah dah an hmuh lai? An nung ve ko, an tuar zungzal ko lai, thi hlan lo. Bawipa biakam tlin hlan lo cu. Nang zong na piangthar Bawipa nawl na ngai lo, mi huat na nei, rem lo mi na nei, Baibal carel na huam lo, thlacam na huam lo, na piangthar fawn. Vawlei na ca har zung hel cu la kha. Kha Sam za le fung 122 relnak paruk Jerusalem daihnak ca thla cam u. Nangmah an duhmi cu thluachuahnak hmu hna seh. Na kulhnak vampang chung lei ah daihnak um seh law na siangpahrang hna inn chungah himnak um seh tiah thla nan cam lai ti si. A cheu lai pa fim deuh cheu kan cu American kan phak kar hrawng khan bank to bank in thluachuah mu an duh caah Israel ram ca nih dollar 100 ti hna ti lai 30 ti hna an kalter cu. Israel dawt cu thluachuah muhnak si ti kha Bible an rel tikah mu kha van kal tak rih si law Paul cu a kut zei ti lai a thla plane tong hmanh ah mi zawn dam a po an tong hmanh ah mi zawn dam nan cu pa nih cun thong chungah a ke in thir cicik an ṭem bu khin Efesa ngan paruk relnak 19 20. Cun thla rak ka campiak ve u, bia ka chim tikah Pathian nih chim awk a ka pek nakhnga le ralṭha in ka chim nakhnga le thawngṭha biathli cu ka karhter khawh nakhnga ka ca thla rak cam u. Cu thawngṭha lamkaltu cu thir cincik he ka si. Cu kong ka chim tikah ka ral a ṭhat nakhnga thla rak cam u te. Paul nih tluk i Pathian min pa nih Bawipa nih khan thlacam a cah hna. Kei zong Bawipa nih a ka zaangfah caah vanlawng ka kai lai te khan live thla ka hmang tawn. Ka hmang i mah ka thlah tikah vawlei cung khual ka tlawnnak hi keimah cawnpiaknak in a pemmi pawl vialte nih thlan rak cam dih manh. Ka chim tawnmi cu Hakha Tluang Zathang nu hmanh nih khin live ka thlah mu thla rak ka cam ka thlahmi a van hmu ka thla rak cam colh. A cheu nih an thei lo i sia chum cu Bawipa nih hman tuk ko nain ai porhlaw live a thla live a thla lengmang ti cu ka bantuk in chim ding si lo cu kan thilung a hmu nai sai lo cu kan i porhlawt mi si lo ka umnak ram hi vawlei cung Laimi vialte ka hawikom dawt nih rak theih na si ding duh cak hin tlawmpal ti thla ka hmang lengmang cu aw maka bia ka si ko cu kha van kal tak si law cucaah cun thlacam ning phun thum kan cawn eh phun li kan cawn kha ti ning tein thlacam nan rak cawng la zei kan ti kha a hmasa cem ah sual phuan a pahnihnak ah lawmhnak biachim a pathumnak ah hal a palinak ah vawlei pumpi nan Khrihfabu Kawlram America khi cam ding vialte nan pastor ti hna mu nan Khrihfa piang thari lomi cam ding a tam taktak Pathian rian ṭuanmi ca kha tak na thiam ahcun nazi saupi na cam kho lai ti khan ka chim hi si le tu hi caan nih a kan zo tuk ti lo e sau tuk chim ah khan cun nan ra sual lo ti ka phang ti kho thaizing ah keimah cu bat ka nei Pathian rian ṭuan ahcun ti rawl kong kha tlawmpal van cawn lawk ṭha lo le Rawl kha mu tin siseh tampi ka chim manh lo zongah her ahcun thaizing ka peh ṭhan te lai sermon dang ka chap chih te ko lai mu rawl khai tin kan van chim lai mu a hmasa bik ah rian ṭuan tuknak ram i kan um caah khin rian awp ahcun phua khawh si cah khan vawlei cung a si rih cah khan hmuh thiam hau i rian ṭuan bu ulh khawh si le rian ṭuan bu ulh timi cu sa ei lo bak Daniel camnak kha lakphak ti thlum zong ding hlo vegetable lawnglawng in tihang si le lubuk kopi an thur zong si le ti lai tihang lawng mu cun salad pawl kha nan nih lei cu um ve ko lai America tam salad pawl kha mu thingthei kha bantuk khan na ulh lai ni saupi zong na ulh khawh ni 20 ni khat Daniel ulh kha Sadak Mesak Abednego kha siangpahrang zu thaw thaw le rawl thaw thaw in cenh an timh hna. An duh lo. Kannih cu hi bantuk kan i thurhhnawmh lai lo. Ti thiang te le vegetable ti ti sik an nak lawng rak kan pe law nihra rak kan ṭhet an ti. A ṭhet hna tikah siangpahrang cabinet ah a fim bik an si. Pathian thlarau nih umpi hna, mei zong nih kangh kho hna lo, chiandeih zong nih seh hna lo khah. Cutluk cun mu vegetable lawng ei buk in rawl an ul. Le khan ul lio ah khan honey khuaihliti kha tilum nawn phutphat te khan na rawn lai na rawn lai timi cu a thlum lai lo. A rim na a thlummi ṭha lo mu. Thlum lo te khan na peih lai na caw lai khate na din khawh. Cun carrot carrot khi zin ti mi lai holh ka thim nan thei ko cu carrot kha mu real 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 ah khan a hang chuak mi kha real nak si kha o a fen chuak lo a hang i chuak mi kha na cawk la le na real lai ma kha na din tikah minung hi ti keimah nih mirang ca chuak mi ka real mi si lo mu minung hi thinlung a no ti si cun taksa i dawh ti si der nawn te um ṭung dawh i dawh tuk nak si ti cu caan ṭial ning bak ah mu dawh duhmi paoh nih ding ko u ul ko u ma kha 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 ni 21 lawng salo saupi zong tuah khawh si ma kha phun khat ma cun breakfast ṭha tein na ei lai Mirang zong hi breakfast tampi an ei, lunch tlawm tein an ei. Zanlei cu apple pumkhat, cun banhla pumkhat hna an ei. Silole smoothie timi kha strawberry banhla, apple te hna kha an rial an rial le mah kha an ding. Mah kha rawl he bu he sa i he na ei mi kha tam tuk na ṭha deuh cu aw. Mah ka kha zingka breakfast ṭha tein na ei lai, lunch nazi pakhat na ei lai. Khi pin kha ei lo bakin Pathian nih rianṭuan pau zong thla cam khawh mata khan ti kha na ding la. Khata khan na kal lengmang ahcun thlali te hna ka tuahtermi cu asa ing yok kesik zawtnak a neimi zong an dam dih a zual takmi tak dam kho lomi zong kengfa thrifa cholesterol zunthlum thikai neimi an dam dih. Tuzan ah tete kan khang man lai lo. Thaizan tu ah khan a dammi vialte kong kan chim te hna lai. An tam tuk. Doctor nih a kum kum in an thlop i dam kho lomi, a thluak thri phingmi hi ti bantuk, a kut ai sam kho lomi zong an dam dih. Thla ka campiak fawn hna caw. Ka bawmh peng hna kha ram kip ah ka bawmh peng ko hna ca khan ka messenger kha even ngun chum ti si ka friend an tam tuk ca ka tuah kho ti lo ca khan nan ka bawmh a duhmi cu nan ka highlight ca kan kuat hna lai i rawl lio i Bible carel ding zong kan kuat dih hna lai. A tam tuk ko nain a tawi deuh a herh deuhmi kan kuat khawh hna mu. Cun ul lai te sidin ding zong a um hei ti bantuk pawl. Cun ti zong ah quality ṭhami na ding lai, quality a ṭhalomi na din cun na rit tuk lai. Quality ṭhami na din ahcun na ṭhawng lai. Kan i zuat cun pH 9.5 pawl kan din tikah Australia vialte ka dinter dih hna an ṭhawng tuk. Keimah zong ka naite ni 14 kul le ti ṭhami ka ding le kha ta khan cun fawi tuk ni sawm in kul cang la cu ma kha zong kha ṭha kha ti kha ṭhat tuk tikah kal ca ṭha tuk mu le ka kha rian ṭuan tuknak ram si tikah mah kha khati te khan breakfast na ei lunch ei zan le ei lo te um tikah Bible carel te khan na ten chi lai thlam na ten chi lai rian ṭuan bun thlacam khawh si mah um tuning cu zan le rawl na van ei lo tikah ti na din ti na din tikah na zun chuak na zun na zun lengmang lai na zun lengmang tikah exit tampi chuak lai an chuak lengmang lai i saupi a van rauh tikah na tak chungah ti a kal kho lomi vialte kha ti lut ti la pangpar thi cu ma ti na toi ahcun a nung kha bantuk khan a hmur a car lengmang mi khan na hmur ti a hmu ti lai na mit ti na pek lo tuk ruang a maw cuam mi kha ti a lut ka khan ti a phan ti lai mah cun zeidah si nu na nau in a ṭhat lo caah nan hmai nak kha bantuk vialte kha nan nau in ti a hmu lai na kal na thin na lung na la na thri na taksa te ti an hmu cang lai kha tikah piangthar mingandam na si lai kha na chan a sau lai ti le thlarau in hrin ṭhan na si lo ah cun timi khi ti pil ve lawng si lo cu kan pum hi cheu thum ah cheu hnih cheu li ah cheu thum ti a kha ahcun na zaw kho lai lo ti cu ti nizan i ti nan ka pekmi dur lianpi ka liter khat si mu mah ti khi dur thum ni khat na din peng ahcun zawtnak nih an chei lai lo ti su nilin nih an chei na tak zong nak kho tuk lai lo ti si mah ruang kan kan kal zi ruang dai rawk ti a hmu lo a zaw cian kan chuak lo kan thin ai rawk ti kan pek lo ca su cucaah cun rawl hi tampi nei ahcun ti na ding kho lai lo zan le rawl nei lo tikah ti tampi na din tikah cun na pum chungah cheu thum ah cheu hnih cheu li ah cheu thum tikah cun midam na si ti lai zero kan ni pawl hi tluk tluk in thawngṭha kan chim rawl zong tampi kan ei lo ramkip kan kal ca sikan cu a piat pah nan ti a hlan deuh nikum tiang rong hna le mang kan cun kei ka rawl cu sanpiu si ko breakfast cu mirang rawl zong ka ei ve ko lai rawl zong ka ve ko lunch cu sanpiu lawng ka ei khi pin cu ka ei lo anu ka van phopian deuh mi cu thingthei tu ka ei kha ruang khan khat khan na tuah si ahcun na dam lai le mah ka kha chun hlan chun hlan rawl mu ma cun nisri rawl ul ti lawng din i si ko seh okay a tawinak ka chim ca sele ti rawl ul bal lomi na si non na si pa si le rawl timetable nai suai lai siki na tuah la ma ka na zi an ka tho lai ti alam nai ching la na tho la thla ka cam lai ma ka lak thla ka cam lai ma ka lak Bible ca ka rel lai mu hla ka ngai lai tiah inn chung line ka seu lai timi pawl kha na tuah lai inn leng i chawh lengmang ṭha lo na mit kha kikio vai lai mu tilawng rawl cu a ṭhawng bik mi si kha kha si khan mah kha na tuah lai i Bible carel caan na pek lai thlam caan na pek lai thla camnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh ti caah thlacam lawng ngah lo rawl ulh rawl lawng ngah lo thlacam mata khan na kal lai na kal lai i na hmur na ul lai na thinlung na ul lai li chuak cu na sai lai lo rawl ul timi cu Pathian duhnak kawl minung duhnak hlawt chunglei in ahohmanh nih hmuh piak lomi chung khin Pathian thlarau le minung thlarau i chawnh ti si mah kha philh lo ding cu tikah khate khan ni sarih na van ul a dih cang a dih cang tikah Zinglei nazi pali panga nai ṭhang cang. Thla na cam lai i a tawinak ka chim ca khan mu. Rawl na ei tikah a ul tluk in a zici kha kha. Rawl tam tuk ei na duh lai na ei lai lo kha kha. Pok hrimhrim nai tim lai lo. A voikhatnak cun sanpiu timi tikluk te kha na chum lai na din piak lai. Sangphaw timi te kha na cik na cik lai ma kha jike ta na chiahmi kha pakhat pahnih te nai tu lai na paw khim lai lo khim ning te tuah lai lo mu khati te khan ni thum na tuah lai a cheu cun thei lo an ul thaizing ceilak an thut cu kha kha na tar tikah zawtnak lawng te si ti la mah kha te khan ni thum na tuah la Mirang nih an ṭial ning ai dang. Korea nih an ṭial ning ai dang ve. Le a tampi kan leh la ca kan ti. Ei ding cu tampi ko lai ka zeidah si vok te mama timi khi dan thei ko la cu vok te mama timi lai lai tlang mi kha ma kha kha dawr an zuar ko khi ma kha facang te zong chumh khawh. Ma cun a hnah an i mi tete kha mu. Cu cun a thawt lo tuk nei khawh tuk lo tuk tikah khan tihang te zong kha thli a nei lomi na si ahcun lubuk hang te zong kha mu lubuk zong khi a cheu cu thli nei lomi cu an cheu an cheu le an chumh hmin nawn tein a hang tein din a fe tein ei mate khan an tuah le nithum hong tlun tikah nga sa te kha na chumh lai nga sa a ruh a nem mi a nem kho deuh mi ruh tlawm mi kha na cawk lai i kan nih kan tuah tawn mi cu rice cooker chungah kan chiah le ti kha a phum men tein kan chiah mah cun facang kha tlawm te kha quality ṭha deuhmi kan peih na voi thum voi li a van phit khin mei kha kan suah le a phit kho phit kho ti lo number 3 hrawng kan chiah and 2 and half hrawng kan chia le minute 40 kan chia tikah cun a ruh kha a nem dih a nga sa le a rok fawn lo mah kha te kha nithum khin cun ei na thok khawh a si ko ahcun ci te pei lo kha ṭha bik memphek na ei la lo khuk na ding la lo zeihmanh nei la lo kan chimi lawng nei la so a cheu cu a tuk ma tak mi tam tuk lema kha te kan na tuah cun pukhim nai tim bak lai lo tahchunnak ah nupi le nih rawl an ul ahcun vale nih leih theih bak hau vale rawl cu nupi nih theih hau i na nupi nih an kilven na va nih an kilven nangmah te na kilven zong ah khan rawl khat chanpiu nei mi kha tampi nai sual lo tlawmpal tin tlawmpal tin nai suami na ei mi kha nazi pahnih dan ah voi khat atu le tu nei la lo ci te nai pe cun vik na thi kai cang lai kha Kha ruangah khan a ul tluk khin a ei har. Laimi vialte kan cawnpiakmi hna hi a ul can awng bak ei an sung dih upa pek ngakchia pek. Zarkhat bak takha na tuah cun na thi kaimi vialte an tla dih lai. Cholesterol an tla dih lai, zutchum an tla dih lai i rian an ṭuan ti lai lo. A dam chih dih lai lo mu. Saupi ul lawng a dam. Mah kha kha na control cang lai. Kha tikah mah a dih khan rawl hak na ei za cang cu mu. A si ko cun nisri ve kha rawl ne me a ṭha mu. Rawl nem mi nei ah khan cun a celh lo tukmi ci te pel te ni peih mu. Mah ka si le nisri van tlin tikah a cheu cu an thei lo le caw mei hna nih chum na tuah la lo ka bantuk kha. Vuk tiah khan zawtnak ve kai ṭhan dih la. Mah ruangah khan Sadat a neimi ṭha bikmi cu pe. India kala pe si zongah Mirang pe si zongah pe ni pe phiu pe sami paohpaoh kha na duh ning te na chum lai i nai kio khawh khate kha na ei piak lai. Vegetable tam deuh in na ei lai. Mah cun arsa nga sai khawh si mu. I thazaang na nei lo tuk si le Kawlram i sivit timi kha na ei piak lai. Khat khan na kal ahcun na thluak a dam lai, na thilung vialte an dam dih lai. A cheu cu an thei lo caah rawl an ul tuk nain a dih khan tampin rawl ei tikah a paw te hna puat ṭhan cun an thi a kai an lung a mit zawt damnak chansaunak timi kha zawtnak fan ah ai cang ṭhan kan pa pakhat nih chimmi cu Tidim pa pakhat cu midaw biachuak thiam ngai si ni sawm ni rawl tikah zarkhat tiguluk ei bak ah a nu nih ka fa khatluk i michuak thiam mi maw a ti Tidim ram ah kalpi voksa chumhpiak i a thi colh bak. Ṭihnung tuk cu. Zeiruang dah Laitlang ummi vialte khi ni sawm li thlacam in chan tawi dih. Chan sau ding si aw an thiam lo. American ah pastor pa nupi cu hopo nih dawt tukmi fanu a si nain a thiam lo caah ni hra lawng ul le thi bak. Kharong kan na ralring lai. Rawl nul ahcun ṭha tein hal na lai. Atu ah Mengkura i kan tunu rai rawl ul nak kan cawnpiak hna rawl nan lungtho tuk nan ul. Lai atu ul zongmi nan um mu. Ṭha tein naa ralring lai. Naa ralring lo cun na zaw sual lai mu. Nai rawk sual lai ca khan ul lawng ah lo ei kha biapi tuk mu. Le na lung a fian deuh lomi cu chawnh khawh zong kan si mu, hal khawh zong kan si. Bible ca ding zong ka pek khawh nan si cun ti kha quality ṭha min nan nin lai ti kha mu. Kai ren tuk le ti. Nazi ka zoh tikah khan pressure pek cang. Pahra le cheu tling cang ca khan ngol hau. Kei cu nawl ngaimi ka si le. Via nawl ngaih kong ah kan cawn kan cawnpiak te ṭung hna la le nawl ngai lo ning ka ti la ti ka phang le. Bible ca hi pakhat te cu van rel ta ko ning ti awk ṭha lo. Mathai ngan 17 relnak 14 ah 14 in 21 tiang. Mi zapi sin Mathai ngan 17 relnak 14. Mi zapi sin ka phak ṭhan tikah Jesuh nih cun mipa pakhat a ra i Jesuh sinah mipa pakhat ra i amah khuh ai bil i Bawipa ka fapa ka zaangfah piak tuah. Amah cu mitlu a si i a tluk tikah hin mei chung le ti chung zongah a tlu tawn ti a zei ruangah a chung ah khuachia um. Mei a khiak a ṭi lo, ti a ṭi lo, a tlu lengmang. Na zultu pawl sinah ka rat pi nain an damter kho lo ti. Jesuh nih a leh hna i nan zumhnak a zat lo caah a si ti. Hi ka ummi hi Khrih dawtnak nan thei ko nain nan zumhnak a za lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nan co lo. Thla nan cam te khuachia nan ṭhawl kho lo. Mizaw an dam kho lo. Bawipa nih a kan cawm ken lai timi khi nan nan phan kho lo. Kannih cu kan phak tuk cang kha bantuk kha. Kha bantuk khan nan neih lo caah a si ti. Nan zumhnak zat lo caah a si. Ah, sala eh, a zum kho lomi le palmi nan si hrim ko. A tang kha chim ṭhan ti lai. Zei can dah nan sinah kum awk herh lai? Zei can dah kan umpi na herh lai? Ngakchia pa cu ka sinah ratpi tuah u ti. Jesuh nih khuachia cu chuak a ti cu caan thawk te cun ngakchia pa cu a dam colh. Cun a zultu pawl kha sin an rai, amah sin an rai i amah lawng an rai i zeicahdah khuachia kan ṭhawl khawh lo an ti. Jesuh nih nan zumhnak zat lo caah a si ti. Voi aw, atu ah hin kan cawn cuahmah i pehmi hna cu hmailei ah lungretheih kan nei ti lo. Bill pek hrawng hrang at kan fale an sual te hnga maw? Accident kan tong hnga maw? A cheu cu ti Satan a zer tuk le hmailei khuasak din tuknak kong ah a si lomi kha a si. American zong si ko cu ka va rian hi rawk si law in bill kan pe kho lo ti khin ai rawk rih na lo khin lungre thei cia cu aw an fale an sual rih na lo mi khin sual te salo te an lungre thei cia cu ka ka Satan dihnak lawng ti so Jesuh min tei hau zumhnak der tukmi pawl an si Jesuh nih nan zumhnak zat lo ca si hihi philh hlah u ti ho nih Jesuh nih hihi philh hlah u ti hi tuzan ai pumi vialte philh hlah u ti ai khat An ṭam citia te hmanh zumhnak nan ngei ahcun a ti. An ṭam citia te zumhnak ngeih khawhnak ding rawl ṭha bik. Le zumhnak an ṭam citia te zumhnak nei cangmi cu ka kal lai Bawipa nih a ka hman lai mi zawn dam lai ti zumhnak kan nei cang. Khuaruahhar in a ka hman lai ti kan kal kan kal taktak a kan zumh ning a ci dih. Le hika chimmi cu hi tlang hi tawn ti lai tawn ko lai ti. An ṭam citia te neih khawhnak dingah zumhnak rawl kha at ul lengmang ul lengmang balza tampin rel nun tampin cawn hi tlang hi tawn te lai tawn ko lai zei paoh kha nan tuah khawh ko lai sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih a ṭhawl khawh zeidang nih cun ṭhawl kho lo ti. Zeitluk millionaire na si zong Pathian a ṭhawl kho lai lo. Zeitluk nungak dawh minthang pa dawh minthang zeitluk cawnnak sang na si zongah Pathian a ṭhawl kho lai lo. Na cawnnak niam tuk ai ti kan zaangfah ai sai lo. Rawl ul tukmi paoh nih khuachia kan ṭhawl. Mengku zong khan na hmuh kha. Zalian zong kanmah chung America zong ah a dang cu ka chim nan thei hna lo ka ti bia aw nan thei cem hna la ti ka chim bia cu kan nih te Bible ca kan cawng tlang kha man kan cawng bal lo hi vialte kan cawnpiak mi le khoi dah kan lak Bawipa sin rami pei su Jesuh ka zoh hmanh a nu kan thei a pa kan thei hi cawnnak vialte khoi dah lak hi cawnnak khoi dah lak an ti cu an thei lomi cu a chungin Pathian connection nei peng cu Peter Johan vialte kha khuazei dah cawnnak an nei. Cawnnak a ha maw hau tuk nain ti cawnnak lawng za nai sai lo. Va zuan tikah thla pakhat lawng zuang ko lo, thla pahnih zuan hau cu. Bible cawnnak a nei ve lomi zong rawl ul lengmang Bible ca tampi in rel. Cawnnak neimi zong rawl ul, cawnnak pi he fimnak thiamnak he Thiang Thlarau power he zeitluk dah lianngan lai. Khata kan pe kal cu salo maw? Cu ruangah cun hika hin thlacamnak le rawl ulnak lawng ṭhawl khawh ti. Hi tlang hi tawn timi cu tlang tlai tawn bal lo thi lo zi tawn lai. Na cancer zawtnak vialte tiang an thawt piak khawh Bawipa nih hin. Miphun thleidannak ai tawn lai kengfa thirfa kuak zu khaini drug zip mu addiction nei mi paoh addicted nei mi paoh paoh khi zu nan ding nan thi chungah lut kuak nan zu nan thi chungah lut khaini na hmawm lut cutimi nai phiat kho lai lo rawl ulhnak lawng nih ṭhawl khawh ul lengmang ul lengmang si kha kha ruang kan tlangsang vialte na ca tlangsang tuk mi mi huat nun na nei mi kha na ca tlangsang tuk na ṭhial kho lo rawl ul lengmang law na ngaihthiam khawh ti lai cu kha tlangsang vialte ṭhialnak ca ding rawl ṭha bik ti cu mah ca khan Bawipa nih kan zaangfah selaw nazi pahra le cheu ka ngol cang lai i sau deuh ka duh lo tiin mah ruang khan atu i rawl kong hi van cawn ahcun Bible ah khan rawl nak kong van lak ding tam tuk cu mu hi Bible rawl vialte Jesuh zong hi ka pa rian ka ṭuan cang lai ti ai thawh sawm ni mam ni 40 zan 40 rawl ta keimah keimah ka dream ka sei ku zin ahcun ti Pathian rian a ṭuanmi paoh pastor pek evangelist pek ni 20 le ni khat tal rawl ta hnu i thawh si law Thiang Thlarau ṭhawnnak co bu nih thawh si law Pathian sunparnak a lang bak cawnnak lawng in cun khuachia ṭhawl kho lomi mizaw dam kho lomi cu mi kan cawnpiak nih thleng kho lomi cu Cu ruangah thla cam tuk Bible ca rel tuk hnu le thiang thlarau Jesuh bantukin rawl ul hnu kal ahcun zoh ca Jesuh nih 40 rawl ul khuachia nih Satan nih rawl in a lem a lem kho lo mitthannak in a lem lem kho lo rumnak in a lem lem kho lo tlang cung hong ṭum tikah cun kha mizaw le phiat an dam dih ko cu te ai thaw bak le mi chambau ka si ti ai hngalmi lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti chambaunak i theihnak ca ding rawl ṭha bik rawl nun lo cun zei nai se chia tuk cu na chambau tuk nai thei lo ma na pawfa man nai damter kho lo he na samfang tangtla man nai but ṭhan kho lo he thlacam a ṭhat ko na thei ko man na cam kho lo hi zeitluk na cham nai thei lo hi rawl ul tuk mi nih kan chambaunak na thei cu kha cucaah cun kairan zong kairan ngai rawl kong ka chim la ka timi a tam tuk nan tampi ka chim man lo ti cucaah cun nan nih zong thaizing lei thok hmai lei cun vegetable ul kong kan chim ni chewang rawl kan chim ti lawng ul kan chim rawl lo ti lo ka phi rawl cu si ko cun tua duh hlah pum a ruk tuk tei sin yi timi thi le nun ri lawng kan ul tawn mi si bia Bible chung zongah mu cucaah rawl ṭha timi nih thluachuah an co lai maw co hlah a ul mi nih an co lai voi nga ul mi nakin voi 20 ul mi nih thluachuah kan co deuh kha ca khan nan nih zong rawl ṭha ti lawng sai lo ul nan rak thok ve cang lai ul ning phun tampi ka chim rianṭuannak ram si ca zan lei ul zong kha ṭha tuk mu kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Si, kan i lawm tuk. Zan hnih kan i lim i zan nga aa duh rih i zan fate nan rat lai nak lak zong Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun minung kan tampi natein ṭhutdenh rem tein a kan chiahpiaktu Khrihfa upa kan pa le nan cung zongah kan i lawm tuk. Thaizan lei zong tuan tein rak ra ṭhan hna usih ti kha nan sinah sawm kan in duh hna. Kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Ral Bik Mang thluachuah peknak kan caan kan donghter ko lai.